Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang ar thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan May thla nithum 2024 zan zongah Rungtlang au thawng in caan hmannak kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian min kan thangṭhat. E tuzan ah ka hin kan hlasa pawl zong an rak lut chom lai. Tuzan cu kan Hakha CDF North America Sport Team of North America President Pu Siang le Cung Bik Pa le ka hin Pu Kep kan EC si ve mi te kha bia tampi kan ruah hna le a karlak ah online zong bia hal duhmi tete zong nan ngeih cun rak hal khawh zong nan vun zuam te lai ti kha le relpiak zong kan vun relpiak te hna lai. Tu thla chung sorry May April thla chung ah khan aa khawng dengmi kan paralṭha hna kutbul a ke bulmi hna kha an ke an kut pawl an an remhpiak a zami tete le cun kal umnak hei ti pawl kha a zat lomi le a herhmi paohpaoh caah tlang kan rak au i ka kan mipi hna nih kan paralṭha hna dothlennak ca kan ram ca nunnak a thap in ral a tumi hna i aa khawng dengmi hna caah tiah thongriat fai thongkua deng kan mipi nih siaherhnak le zawnruahnak he ramdawtnak thinlung put he nan rak pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i tlamtling te zong in tu hi kuat cuahmah hna an si i a herhnak paohpaoh ah aa khawng dengmi le a khawn dengmi a zawfakmi hna caah vun kuat an si timi te zong kha a karlak ah biaruahnak chung kan luh hlan cu te cu update bantukin vun chim ta duak kan duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tuzaan hi May thla a zarh khatnak bik ninga ni zan a zan khatnak kan ti le cu May thla zan khatnak thok in hin May thla dih tiang hi atu lio ah tukum cu kum 2024 cu ral tei kum a si lai kan ti bantukin kan ral hi tlamtling tein kan tei khawh nakhnga ca dingah tu ah training zong i pek chap thluahmah kan si. Cu training pek chap thluahmah mi hna zong cu uniform tete zong an herh lai. Cun atu training kai cuahmah lio pek cuahmah lio a si caah khan eidin zong kha mehhang thaw deuh tete zong kha vun eiter khawh hna kha i zuam tuah hna sih ti kha kan vun ruah caah atu May thla chung paohpaoh hi training a kai lio cuahmah mi kan ralkap hna caah le cunin atu kan vun chimmi an vun chuah tik i an vun i hruk dingmi uniform te thuam thil lo an um lo awk ṭhat lo caah uniform kan ti ah khan hriam zong aa tel lai hrukmi bawngbi angki zong aa tel le kha pawl caah khan heh tiah kan mipi nih ṭan lak in ṭan vun chuah rih ko hna sih timi kha May thla chung kha macute cu ṭan lak ding kan vun sawm hna i a vun a het deuh cu a vun zeitila a het atu zan cu si lo nain zarhpi zan ah zongah ka hin Pumon CNA ralbawi Pumon zong nih a kan ṭhutpi lai i Rungtlang ah a rak kan leng te lai. Rungtlang kan kai ṭi hna lai. Cu zong ah cun kan ralkap hna kan uniform ca fundraising a kan tuahpi lai tinak si cu. I mipi zong bia tampi ruah ding zong kan ngei te ṭheo lai. I thaizing kip zan Sunday zan zong kha Pumon zong nih a kan ṭhutpi te lai. Tuzan cu ka hin North America President le Rungtlang au thawng i a kan host tu zeingtilai hotu Cung Bik pa Pu Van Bawi Thawng le EC North America EC ṭuan lio cuahmah mi khuahlun khuabawi Pu Kep Hnin he biaruahnak kan ngei hna lai. Tuzaan cu kan caan cu macu vial cu kan hmang tina kan lakah hlasa tete zong vun luh lai ca khan hlasa zong khan vun luh khawh sin hlasaknak hla ngaihnak tete zong kha kan vun ngei te hna lai. Ka hin a zei dangdang kan kal hlan ah like le share kha vun kan tuah la share kha share kan tuahmi hi taktak ti cun minung 100 nih a kan zoh sia cun kan zoh sia cun 100 bak he share kan hmuh ahcun a ṭha ngai tiah keimah nih cun ka hmuh dan si. Minung pakhat cio nih kan share mi kha pahnih thum nih khan rak ngeih cio le kha tiah khan aa fonh tiah khan thawngpang kha tampi theih khawh a si. E share kha ram le miphun ca rianṭuan a si ve. A ruang cu Rungtlang au thawng ah bia kan i ruah tikah kan i ruahmi biapel pawi tete kha kan khua kan ram caah ṭhathnemmi le. Cun kan paralṭha hna i an cawlcanghnak a thei ve rih lomi hna, cun bawmh awk zong i a thei ve rih lomi hna le bawmh an herh ti a thei ve rih lomi hna kha a va phak chin thluahmah mi a si caah khan share hrimhrim kha cu tuzaan i a zohmi hi atu hi vai ah Facebook ka vun kal rih lo i a zohmi paohpaoh nih atu sawm nga kan si cun a share mi zong kha sawm nga kan si hau. Khati tal khan share zong kha vun i zuam hna silo kha ṭan kan lak ve nak Hakha khualipi Chinpi ne a khualipi simi Hakha kha kan ṭanpi ve nak pakhat te kha si ve ko timi zong vun chim ka duh i cun kan chim lengmang lo cun hi aa laklawh tawn caah ka vun chim ṭhan ta ko lai i minute 5 cu ka vun chim cang nain ka hin Rungtlang au thawng i kan vun chim tikah hin kannih Hakha cu ti bantuk hi kan chim tawn lai. A ruang cu Rungtlang au thawng hi Hakha CDF Support Team of North America nih form mi a si. Hakha CDF kan fale kan paralṭha hna caah fundraising a tuahmi tlangaunak le thawngpang i thanhnak a si caah khan hiti kannih Hakha cu Hakha kan rianṭuannak cu ti bantuk kan vun chim tikah khan a dang dothlennak i aa telmi hriamtlai paohpaoh kha zeihmanh san nan tlai lo, rin awk zong nan tlak lo, bochan awk zong nan tlak lo ti va sawh duhnak si loin kanmah Hakha kong te kan chim tawn caan ah khan Rungtlang au thawng hi Hakha kan ralkap hna kan paralṭha hna caah CDF ca khan tlangaunak si ca Hakha timi biafang tete kan chim caan zong ah khan ruah sualnak le ruah thurnak um lo ding kha biahmai ṭhi ah vun chim ta ka duh i cucaah cun kan vun theih tawn ti khan nan hna khat loin dothlennak caah anmah le an dirhmun tein heh tiah ṭan an lak i an chim an rel ve mi a si timi tu kha vun chim khawh zeingtilai vun theih khawh zong kha vun kan zuam te u timi te kha vun chim ka duh i biahmaiṭhi a thei manh lomi zong kha a karlak zong kan vun tanh pah tawn te lai i Rungtlang au thawng cu Hakha CDF Sport Team of North America nih form mi si. Hakha CDF Sport Team of North America cu Canada le US fonh in khan kan si timi zong kha vun chim ka duh i e-transfer hi Canada ummi caah Zelle in pek awk a har sual a si ahcun e-transfer rak rawn khawh si lai i cun Zelle number kan rak tarmi pawl hi ka hin US ramchung khuasa paohpaoh ca khan vun rawn khawhnak si lai timi te kha a karlak ah vun chim ka duh. Zeiti zong ah ruahnak lei ah kan ti ko lai cu e ka hin kan president kha ka vun sawm lai i kan April thla chung zong ah mipi nih ruahlopi in thongkua dengmang thongriat fai thongkua dengmang zong aa khawng dengmi hna zong ca zong ah siaherhnak he nan thawhmi tete le a dangdang kar kan hlan hnga dingmi tete zong ah amah nih sawmnak te kha a vun tuah le a siaherhmi zong kha a vun chim ve ding in khan Pu Siang nangmah ka vun sawm. Siseh, ka lawm LLP pa. Tuzan ah Friday zan sunglawi ngaimi te weekend kan ti lai cu te tam deuh cu kan fale siangkaimi tete hna an van i dinh si cun tam deuh zungkaimi hna caah cun ningani hi kan i ngaih ngaimi cio khi si. Weekend tuzan Friday zan a sunglawi ngaimi ah tu bantukin Rungtlang Live kan zohmi unau Dafar zapi cung keimah zong kaa lawm tuk timi te kha hmasa van chim ka duh. Kan tlawm zong kan tam zong ah normal tein kan nih kha kan kal lai. Pakhat te na kan zoh zong pahnih te na kan zoh zong ah khan live kan thu hna lai bia kan ruah hna lai timi te kha mai ṭhia van chim ka duhmi si. Keimah pumpak cu minung pakhat he biaruah zong nuam ka ti, pahnih he zong nuam ka ti. Kan tam deuh zong le ṭha chinchin te. Zei kan tala tuzan ah caan an pekmi cu kan i lawm. Cun hnulei caan zong ah kanmah Rungtlang ah kan ngai tawntu hna nih cu kanmah hi a kan support mi le kan dirkamtu bang an si caah khan tunai zong Lalpi pa chim bantuk khin a luan ciami thlakhat chung zong ah kan paral ṭha hna ca kan au mi tlang kan au nak ah thongkua lengmang a vun petu kha ka kanmah Rungtlang au thong ngai mi lawng te nih si a lenglei phaisa um lo timi te zong vun chim ka duh i kan i lawm taktak timi kha ka nolh ṭhan rih lai. Cun tuzarh hi tuzarh le tu thla chung vialte cu May thla chung kha tunai vun chim bantuk khan kan ralkap hna kan paral ṭha hna caah uniform zal piak u sih timi kha hleice in kan vun thanh duh. Cun kan training lio si uniform kan vun timi kha training lio ah eidin uniform kan herhmi kha tam ngai i voikhat zei kan ti lai training kan tuah hin nikum ah. Hika in keimah pumpak le hika in Pu Thawng pumpak nih training kan rak tuah ti bal hna i minung a za hrawng a simi nih zei kan ti lai zarh hnih hrawng training kan tuah hin dollar thong 20 hrawng kan rak dih bal i tutan hi thlakhat chung tlang au si kan vin tin a sullam bik hi a za a za bak in tu hi CDF Hakha mi thar an rak lut te a za a za bak in minung ralkap kan van nei ti khan kan i lawm tuk kha lei in zei kan ti lai ral dohnak ah cun thazang tampi minung thazang zong kan herh a dangdang zong kan herh ko bu ah minung thazang hlei cin tu bantukin kan mino hna nih kan chim voi hra kha si an duh ahcun zei kan ti India ram zong ah kal kho in si khuate lei zong ah tlung kho in si ko a va dor kho in si ko na ti zei khom sing tu tan hi kum thum zong a rau vi cang i kan hnu lei i ralkap nih ralkap nan tlak lo cu si kho lo tiah an timi zong he cun aa pehtlai salai cun cheukhat cu kan hawi vialte kum thum an kal cang zia kan kal le lo tinak lungput sai zong si theu lai ka ti tu tan hin tam ngai te i kan page ah khan vun zoh u law kan page hi zei kan ti lai lalpi pa zen ti cu profile hmanthlak ah khan kan van tar ko i training kha kai mi hna nai i hnu bik i training chuak mi si tam ngai te za reng lo pi an si caah khan tutan hi training van tuah lio ah budget biatak te kan van herh caah khan tu bantukin thla chung tlang aunak kan van tuah mi si nan zapi ral tei duh mi nan si a fiang kan mah dong ral tei kan duh ve a kan zohtu zong ral tei duhmi lawngte kan si cun hika hin a si khawh chung update kan i pe hna lai i ralhrang nih theih lo ṭha lo mi dah ti dah lo cun nanmah lei zong nih kan rianṭuannak te kha na kan theihpi ve hau nan thawh nan tha thawh deuhnak ve zong sala cu te mah ca khan update tete kan van in tuah pa hna lai i tutan hi training tuah ding kan tam ngai ca khan bawmhnak kan rak halnak si timi te kha vun chim ka duh cun training kong he pehtlai pakhat te keimah ka tonmi kha vun in share ka duh hna i chim no ka chim pah lengmang cang i kan ani kum 2022 ah training kan rak tuah lio khan pakhat pa ralkap pa he hoi kin an tlik cuahmah lio khin a ke phanat pi kha den nih flip flop kan te le chu te a rak tli cu ka thin ka rak hung ngai zia training tuah lio si kan na ngei lo nang he kidan na det lo ka ti ma kha zei kan te la thin hun non khen si kan nei lo chim ngai lo bantuk khan kei ka sik ko cu ka sik i a le cha ka let lo na te hnu ah khan kan i dinh lio khan hawipa na ka ti pu siang ma na sikmi pa ti kha kedan kha pakhat te nei ni zan kha cin di i makha hru awk tha lo cun a tlek fawn te taluk kedan kha si a tlek di a tan deng mang mi si tikah khan den awk tha lo we a ka ti ka lung bak in tha lo we si kan tala ka sikmi tiang khi ka ngai chi di oh zia kedan pakhat na long ma khuan sa kan ralkap pawl he ka vun ti te khan te keimah no ka lung tha lo tuk e ma kha ma lio zong cu kedan kha India ram ah kan cah ma zan bak hin uniform angki he bongbi he kedan he kedan hman kha India ralkap kedan tha mi ma e training kai mi vialte kha tuah khat cio bak ma zan kha ka cah piak hna ku thong he kan ni cah i kan cah piak hna ka vun chim duhmi cu khi keimah lila a hmunhma phan mi hmanh ka va ruah phak lo mi khi um CDF ralkap an si ti te ka khan fawi tein a zei kan te le a tlamtling pa a ruah ti bantuk in kan rak ruah hnga number one ah ei ok ti nok that lo ca facang le chiti kan zal piak hna number two ah meithal hau meithal lo cun zeitin a si a si kho lai kan ti meithal he kuan kan cawk ti ka khan an angki le an bawngbi kha rak chambau an kedan tana kha tuah khan kan cawk piak le kum khat chung ma kan hei pek hna i mah bantuk kha rak chambau tuk tikah khan mah hnu zong khan zeipi kan zalh kho kan zalh kho lo mah ca cun tutan hi training an tuah biatak tein zei kan ti lai kan ral hi hika hin zei kan ti lai ni cheu cheu zong an i theih mi khi si lalpi pa zong nih tam tuk tlerh cang hna hi kan te kan rak kai lai kan tuk hna lai kan ti mi kha tu awk zeihmanh um lo rungtlang pi kha ṭhial lai lo i kan kai te ding khi si ko caah khan kan ralkap hna tampi rungtlang kai ding cheu cheu kai ding pawl ca thuam tling deuh vun zat piak o sih cun training chungah hin atunai ka chim bantuk training van tuah tik an ba an ba i makha ngapi kiu zei kan te lai a fa ti le pi man ahcun tampi kha an ting lo cu pi man ke kiu nih hrawng kan toih piak hna kha bantuk rumro in thawng hna seh ti le kan duh fawn cho hna khi a meng a meng in kai hna seh ti kan duh kan pekmi hna kha le a thawt lo ti khan a der thom ngai mi khan lo i ka zei kan te le ma ca cu tutan hi cu zei kan te le standard army bak sina seh ti a training khe tu hi CNA in rak chimmi vialte hna kanmah nih he tiah training kan zalh piakmi hna Kawl ralkap sin zong in training kan la chap cun US hi ka in online hrimhrim ah hin kanmah US ralbawi pawl nih training an pek khawhmi hna tampi kan pek chap hna i training vialte cawh i tu kan pek cuahmah hna i zingka lebang cu zingka in he an tho an tli kan hnu zong kan ralkap pa nih chin kha khu cukmak in an tli an le i mah caah cun. Tutan training ahcun eidin zong thaw deuh tiin training chung te zalh piak usih law an thuam te zong hi tling tein zualh piak usih timi kha kan saduhthahnak si caah khan tuzaan ah mipi vialte hna sinah khan bawmhnak kan hal ṭhan hna. Atu thla chung le chuakmi bak hi direct in training a kalmi a kaimi vialte ca kan hman dih lai. An ei awk an din awk ah kal lai. A hleimi kha an kedan a vun hlei deuhmi kha an banyan a hlei deuhmi ma cun kedan an bawng bia kan zalh piak hna lai timi te kha vun than ka duh i tutan i thlakhat chungah kan au ding hi CDF Hakha training methar hna caah siseh cun mihlun zong kha upgrade caah zei kan ti lai training kha biatak te tu hi kan tuah cuahmah lio si caah khan zei kan ti lai kan ṭanpi ko timi te kha a hmasa vun chim ka duh i lalpi pa mah vial khan vun chim ta ning herh le hnu ah khan kan vun sap thluahmah ṭhan te lai cu te ka lawm. Siseh siang kan i lawm. Mipi hna kha kan poster vun tarmi zong khan nan vun hmuh ko lai i tu ah training an kai cuahmah lio ca khan tunai u siang a chimmi kha ka vun pe lai i vok bak tutan cu ka thah piak ve bak hna lai timi kha US dollar 300. Cunin facang tun hnih tal cu tutan ah seh kei zong kaa tel ve a timi kha dollar 100 te tikhan vun i ti tuah la vok a thatmi tuzaan ah a that piak khomi pakhat hnih tal nan rak chuah ahcun kan i lawm taktak lai. I kan chim bantuk khan vok thengtheng, facang tun hnih thengtheng asilo zong khan atu kan vun chimmi a karlak ah kan chim ṭheo rawl ei ah khan chitani zong kha aa tel a thaw ve hlei lo chitani zong va si ko seh. Cun atu kan chim bantukin chuan khin tikah a herhmi kha tam tuk. Piat pum khat ca zong khan ṭhahnem. Cucaah cun fang hra zong, fang nga zong, fang 20 zong. Cun atu a kan chim bantuk khan vok pakhat te min hngal tein ka thah piak ve hna lai timi hna kan um cun dollar 300 si lai. 300 a rak rawngmi kha cu atu kan chim bantuk khan vok nan thah piak bak hna khi si ko ti te kha U Siang vun chimmi pehpar khan ka vun nolh ta duh i cucun Cungbik pa le ah kan vun kal a Cungbik pa tu mipi zong nih ngai ngai cang lai tiah kei nih ka ruah e nangmah zong nih Rungtlang au thawng in mipi biaruah kha na vun ngai theo lai tiah ka zumh ve. Ka hin caan saupi khua le ram miphun ca tin na sushi zong na rian zong kal tak in chim ah a ṭha ka ruak ti a ṭhat lo si le vun ka si ṭhan te ko la online a si ko ca khan ka bel khat lei na ka bank zong khat lei zong kan chit ko lai online si ko te zei song ka vun chim ko lai. Laitlang lei ah vei ah kan ralkap hna khual ram miphun dawt ruangah Quantum project in a voi thumnak phase 3 tiang zong na vun kan kalpi ti kha kan vun theih ca khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei i hi bantuk dothlennak lio tuah lio cuahmah volunteer bak in nupi le fale cun rian tiang kaltak i caan pek khawh hi a fawi bak lomi si. Dawtnak le duhnak zawnruahnak a um lo ahhin cun vun tan awk khi a har hrimhrim mi si. Tutan zongah cu bantuk in nangmah zong phase 3 tiang Quantum Project he pehtlai in na vun kan tlun piak khawhmi cung zong khan na sinah lawmhnak tampi kan ngei ti kha Rungtlang au thawng in vun chim lo awk ṭha lo ka ti. Ka vun chim top ko i na duh sasai lo sile vun ka beng te ko khat lei kha cun khat lei ka vun chim ka vun chit ṭhan ti le online si ko ca te. Zei si zong ah mah ca cun nangmah nih update ding si lo le mipi zong bia na ruah duhmi hna tampi um lai. Cun khika i training nan va i peknak chungah zei bantuk harnak nan tonmi le nan hmuh tonmi tete zong kha nangmah nih mipi sinah vun share ṭhan awk a ṭhami tete zong um lai ti zumhnak ka neih caah khan ma cu te cu nangmah nih na vun tanh khawh zat paoh kha vun tanh te law ma cu pin ah cun na chimmi chung a tling deuh rua lo ti kan ruahmi um sele u siang zong sia pukep zong keimah zong nih khan tan in khan bia kan vun hal chap ti le nangmah kha sarem tein caan hman nih ka vun pek. Siseh, ka han lalpi pa le tuzan ah Rungtlang au thawng team vialte hmunkhat te kan i tong kho ṭi hna i kan miphun dohthlennak dingah ka hin moral lei siah financial lei siah kan si khawh tawk te nihin ni tiang tlang kan au kan cawl cio hna i tu ah team vialte kan i ton khawh ca khan nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei timi te kha pakhatnak ah vun chim tak ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah ka han Rungtlang au thawng kan zoh tawntu le cun Rungtlang au thawng Hakha CDF a dawtu ka hin nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. I thlapa thlakhat tluk kan i hmu tong kho hna lo. I ding ani zan zei maw caan in nan aunak tete kan zoh cun mipi lei khan comment tete nan ṭialmi le ngaihchiah chawva nan pekmi tete zong ka khualtlawnnak in ka rak bih tawn i han tamlak te Hakha CDF nan dawt khi lawng si loin kan dohthlennak hrimhrim ah khan biatak ten nan cawlcanghmi kan hmuh tikah khan nihin ni tiang kum thum kar kan hlannak ah hin nan cawlcanghnak kan hmuh tikah ni lawm tuk ti te kha vun chim ta ka duhmi si. Cun tu zan ah kan zohtu vialte zong share vun tuah cio hmenh u law hmunkhat te ah bia kan i ruahmi hna zalonnak kan duhmi kan ram ah daihnak kan duhmi kha kei ka dirhmun cu hi si i kan zapi hihi ral hi daihter hnak chunh tuah usila kan zapi kan i bawmh ahcun kan daihter khawh ko lai timi khi kei ka dirhmun si. Cucaah cun ramdang ummi vialte hmunkhat te ah i bawm hnak tuah usih, hi ral hi daihter hnak tuah usih. Kan daihter lo si ahcun hi ral nih a chuahpi dingmi nan zapi kan zapi kan theih dihmi si. Kan mino hna nunnak a him dingmi si ti lo i kan rampi mipi vialte nunnak a him dingmi si ti lo caah khan hi ral hi ral cu ral in kan daihter a hau ti kha tu ah kan i tlaih cang hna caah cucaah kan zapi ten ka han cawl cio ko hna si ti te kha ka han forhfialnak bantuk vun chim tak ka duh mi si. E share le tete zong kha vun tuah cio la cun khan comment tete zong kha share har mi hna nan um sia khan cun hun tial cio la cu ti cun ka han tu zan zong ah kan i bia kan i ruah thawmah hna lai ti te kha vun chim tak ka duh mi si. I kan tlangpin tu zan a tu i tuan i kuan tam na vun ti mi kong he pehtlai khan a tlangpi tu cu hiti hin a si. Atu kan ni nih tlangpi kan kalpi mi hi medical hei ti bantuk le research tuah kha biapi si. Kan mino hna nih zeidan chanbau zeidan herhmi si cun zeitindah hi ka lei in kan bawmh khawh mi hna um lai i medical siah ngandamnak lei siah zeitindah an i an dirhmun a si. Ralram chungin doctor te an umnak hmun karlak ah minung zeizat dah an thi. Cun doctor te umnak hmun in sizung an va phatpi hna Camp Victoria ti bantuk Tikiar ti bantuk an phatmi karlak ah minung zat dah an thi. Cuka hmun in cun Aizawl karlak ah minung zat dah an thi. Cucu zeitindah prevent kan tuah khawh lai, zeitindah cucu kan kham khawh lai ti bantuk hna zong kha biapi te kan study mi, biapi te kan lehla mi si. Cu chung zongah kan hmuhmi cu zei si paoh ralkap ral tuknak battleground in anmah i khua pakhat hmun pakhat i sibawi an i chiahmi hna karlak ah hin nunnak tam ngai a liam ti kha a tlangpi kan hmuhmi si. Cu bantuk pawl hna cu research kan tuahmi le cun an hmanmi thilri pawl hi tah ka hin zeidah lawh an nunnak ca him maw ṭha maw ti bantuk vialte kha a tlangpin research kan tuahmi kha si. Cucu kan research tuahmi chung zongah khan tu ah si khawh chung in kan ti medical kit zong kha i kan ca i atu ah kan research tuahmi cu hitin a kal i kanmah CDF vialte phuli hlan ahcun KKG he phu nga komh kan si. Atu hi phuli kan i kom i ma cucu phuli nih rian pek in khan a tlungmi kan si. Cucu phuli Thantlang CDF, Hakha CDF, Zophei CDF le Lautu CDF kan si. Cucu vialte i an hruaitu pawl hna zong he khan zeimaw caan ah tonnak kan ngei, kan kal um pah zongah kan ton pah hna, biahalnak kan tuah hna, doctor te hna zong kan ton hna, biahalnak kan tuah hna. Cu lawng si rih loin kan ralkap hna zong kan ton hna, biahalnak kan tuah hna. Zei zawn hi dah hi kan ral tuknak ding caan kum thum kar kan hlan cang tikah hriam le meithal lawng in kan si khawh ti lai lo ca zei zawn in dah kan i bawmhchanh hna lai ti bantuk vialte hna zong kha hmunkhat te research kan tuah ṭi, kan i bawm hna i cucu ramdang i hika zawn i supporter CDF vialte phukomh nih khan thlahmi kan si. Cuticun research kan tuahmi si timi te kha vun chimtak kan duhmi si. Cucu research chung zongah medical kit atu hi kan tuah cuahmah i ram chung a phan dih cang. Medical kit hna zong zali ṭha tein vai ah anmah le anmah an thaw te hna a phihmi an ṭang hna khen sual hna zeitindah an i kham khawh lai ti bantuk, cun an thi zeitindah an i phih lai ti bantuk, bandage hei ti bantuk pawl ralkap pakhat nih an ṭang i ken awk a simi pawl hna zong kha atu hi zali kan kuat i mah zong cu tlamtling tein ram chungah vun phan i a rauh hlan ah Thantlang CDF, Zophei CDF le Lautu Hakha CDF kut cungah khan phanhter khawh kan zuam lai ti te zong kha ka tlangpin kan research mi pawl hna kha tua vun chim tak kan duhmi si. I kum thum chung ral kan tuk cang tikah tampi research tuah kan hau, cun i bawmh kan hau hna ramdang leng in. Kan hmuhmi thil cu zei si kan ti si ahcun hi kan tukmi ral hi teinak lei ah kar kan hlang ngaingai cang. Hlan lio kan ral tuk ning, kum khatnak ral kan tuk ning le kum hnihnak ral kan tuk ning le kum thumnak ral kan tuk ning zong aa dang thluahmah. A kum khatnak ahcun zeitindah kan i thawh cun chai le ṭolhṭang le te hna in ral tuk kan i thawh. Lai meithal hna in ral kan i thawh. A kum hnihnak ahcun rifle pawl kan hmang i rifle pawl deuh in le a puak khomi hmang in khan raltuk si. A phun thumnak cu technology pawl hmang in tahchunnak ah Thantlang CDF drone hei ti bantuk te hna pawl hmang in khan cuticun a phun thumnak he tu hi raltuknak hmunhma chung i kan luh cuahmah a si. Sihmanhsehlaw kan ral lei zong nih khakha a cawn ve tikah a kan lehla ṭhan ve tikah hi hna hi an hmanmi zeidah si, zeitindah ka kham ve lai, zeitindah ka tuah ve lai ti kha kanmah sin khan cawnmi tampi a ngeih ve tikah cu chung cun atu i Myanmar hei ti bantuk maw zeidang phun tampi kha a ser ve. Vai ah Russia ram hna khan a va kal i tawva kuat i va biak hna i tahchunhnak ah zeitin Myanmar ka ngah lai ti bantuk, zeitin drone ka ngah lai ti bantuk hna zong kha phun tampi khan ser si ve ma ti cun amah zong nih a kan cawn ve kan chung khan i cu chung cun atu hi zeitindah upgrade kan i tuah khawh lai, zeitindah vai ah kan i thar chuah khawh ṭhan lai i hinak technology ṭha deuh zeitindah kan hman khawh ṭhan lai, hmanthlak piah sawsawh lawng si hlah seh, a taktak in a chung hna zongah zeitindah an ṭhet khawh lai i zeitindah kar an hlan khawh lai ti bantuk tete vialte kha a tlangpi in research kan tuahmi tlangpi si. Cucu zei ruang ah dah si kan ti si ahcun tu changthar mino hna hi technology he aa kaih taktakmi mino kan si. Phundang sim cun telephone chan kan si i technology chan kan si tikah telephone thai pakhat in vawleipi khua a cuan cangmi kan si. Telephone pakhat kan thaimi sin in vawleipi khua a hmu cangmi chan ah kan um. Cucaah cun zeimaw caan ah hihi technology vialte hi zeitindah kan ram chungah kan hman khawh lai i zeitindah kan kalpi khawh lai ti bantuk vialte kha atu mino hna hin technology aa tlak bikmi an si. Cun technology nih vawleipi an hin ni a ral zeitluk in dah hmunhma lak ti cu nan zapi nan theih dihmi si. Meithal pin khi va si cang nihin ni kan dirhmun zapi te nan theih dihmi kha si. Cucaah cun kha bantuk pawl hna zong kha research kan tuahmi zei zawn khi dah mino hna nih an i tlak lai i zeiti zawn in dah kan hmanpi hna ṭha lai ti pawl vialte hna zong kha kan research tuahmi si. Cucu vialte zong cu ka hin a herh in Khrihfabu tete zong kan i leng hna lai. Cun vai ah zeimaw caan ahcun Seattle hna zong kan hnulei zong sau nawn te Seattle zong bia kan i ruah i likmalak anmah zong an zuang i dollar thong 18 mi si thong 20 tiang hrawng hna zong kha tu kha timhtuahnak an vun ngei cuahmah ti man tuk tete khan a chung zong in bia ruah herhmi tete hna zong phei a ca rak kan kuo, pumpak zong ca kan kuo, Laitlang lei nan rusa tuahmi nan hmuhmi hna theih kan duh ko ti man tuk tete hna zong in khati khan a tlangpi chim kan duhmi cu kan ral tuknak kha zeitindah upgrade kan i tuah lai i hihi teinak chungpi ah kan luhpi lai timi kha a tlangpi in kan research tuahmi si timi te zong kha kan khualtlawnnak kong he pehtlai in vun chimtak ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu atu lio ah rampi in cozah ser cuahmah lio dirhmun ah kan dir. Cucu kan Chin ram zong a si, Karen ram zong a si, ka dang hmun tampi a si. Cun NUG lila zong cozah aa ser vai ah rampi huap in a min cu a um nain ṭha tein cozah aa ser kho rih lo tikah NUGP te hna zong kha biatak tein zeitindah cozah kan ser lai ti bantuk, hriamtlai pawl le zeitindah rian kan ṭuanṭi lai ti bantuk vialte hna zong kha national level zong in khan ruah cuahmah a si i state level zong in cuticun kanmah bantuk i Chin karlak i khat le khat karlak hna zong i bia aa ruah lomi hna, khat le khat aa hmu thiam lo dengdeng i um lengmang mi pawl hna zong kha khat le khat bia i ruah cuahmah i cuticun atu i cozah ser cuahmah mi dirhmun zong ah khan kan vun dir i kan chim duhmi cu kan political system pi zong kha update vun i tuah kan hau tinak khi si. Kan political zong update tuah hau, cun kan ral tukmi equipment pawl zong update tuah hau, cun kan ral tukmi hi tah kanmah tein kan i ṭhithruai hna tikah local level in, state level in, national level in zeitindah ti bantuk vialte kha atu hi Burma rampi chung hi kan zapi tein update vun i tuah cuahmah kan hauh lio caan a si caah tuzan ah kan miphun vialte nih kan ruah dingmi vei ding a simi cu ral teinak hmunhma chung i kar kan hlan cang caah hin kan miphun nih kanmah tein cozah sal cuahmahnak hmunhma chung i kar kan hlan tikah cun kan miphun in local level in, state level in, rampi national level in kan sal cuahmah lio cang caah hin kan i biatak ngaingai a hau ti te kha tuzan hin vun chim ka duhmi si. Ngaihchiat chawva zong in kan i biatak deuh a hau. Cun thazaang zong in, ruahnak zong in kan i biatak deuh a hau. I ma cu te cu tuzan ah hin kan mipi hna sin zongah tlawmte vun chim tak ka duhmi si. Cun zeimaw karlak ah atu lio cozah kan ser cuahmah lio i kan Chin rampi zongah cozah ser cuahmah lio ah hin zeimaw caan ah kan cozah sernak ah hin ruahnak ṭha a ngeimi, thinlung ṭha a ngeimi miphun kan si hau. A hlei in Hakha Thantlang aa si kan ti si ahcun cucu bantuk thinlung put a ngeimi miphun in ram kha kan ser a hau. Cu bantuk thinlung put a ngeimi miphun in hi sining in khan kan Chin rampi kha leading role a si zongah zei bantuk i tuah kan i timhmi thil kha cucu bantuk thinlung put in hin kan rampi kan ser hau. Online ca va ṭial sawh mi peng la va tlang va doh sawsawh bantuk, phu pakhat va doh sawsawh bantuk in kan ram kan ser a si ahcun a theipar kan zun dingmi pok palo salai. Cucaah cun tuzan zong ah cucu bantuk cozah khan ser cuahmah lio caan ah hin thinglung put ṭha ngeimi dirhmun hrimhrim hin cozah zong hi kan ser ve a hau i cuti kan sermi cozah kan chuar kan ser khawh lawng ah khan atu bantuk hi mipi nih dotlami mipi nih cohlanmi silole kan Chin rampi huapin mi tam u nih majority nih uh, kalpi khawhmi cozah ah khan kan ser lai caah khan cu bantuk dirhmun zong cu atu ah hin mino tampi nih kan cawn a hau kan ruah a hau kan tuaktan a hau ca kan rel hau vawlei cung democracy ram ngan pipi hna i an cawlcangh ning an i ṭhithruai ning zong kan leh lai cu ti te cun nihin ni kan Chin rampi cozah kan sermi zong ah hin dusa ten khuatuak ta ni ka ti khan kar a hlat a haumi kan si i cu chungah a biapi taktakmi dirhmun i a dirmi cu mi zeidah kan si kan ti si ahcun Hakha hi kan si. Maka kha kan philh lo a haumi si. I ka dang i pengtlang dang zei maw zat hi cu a himnak tam ngai um cang. Hakha cu ral he naihniam tein ni fatin ral he diak onh bakin aa bih zungzalmi thlalawngkan durbing in aa bih zungzalmi ralkap he naihniam taktak i ummi an si. Ralkap nih cuka ri tiang an rak lam maw, cuka rin lak an lam a si ahcun zeitindah kan i timhtuah a hau ti bantuk in aa eng lengmang mi dirhmun ah a dirmi kan mino an si. Cucaah cun Hakha CDF hi atu lio caan ah a biapi taktakmi dirhmun i kan dirnak cu urban operation kan timi urban warfare kan timi hmunhma chungah kan direction kha a lut cang. Myone vialte nan theih dih i nan hngalh dihmi si. Atu ah state vialte zong atu Kachin Karen te hna zong an en thluahmah tikah Rangoon chung i urban warfare lei chung i kan luh cang tikah Myudun sisin chung i kan luh cang hna tikah Hakha bantuk lio Hakha bantuk i Myudun ralkap he naihniam te a ummi hna pawl kha kan biapit tuk lio caan a si cang. Cucu kan biapit tuk lio caan ahcun kan ral tuknak pawl zong kha kan hriam le kan nam vialte zong kha zoh dih check dih hau. An thiang ma thiang lo zoh dih hau, an ṭha ma ṭha lo zoh dih hau. Thaizing kip tu ah innkhan chungah a luh hnawh cang dingmi kan si. Ramlak i ral i tuk kha thil har si lem lo. Ramlak i kal i ka zong thil har si lem lo. Innkhan chung i tlakrawh pakhat le pakhat phen karlak i ral i tuk tluk vawlei cung har mi um lo. Pistol pakhat i put i motor chung i luh hnawh i meithal hmuah tuk a har mi um lo. Inn ka hram in bawi inn ka vun chuah bak i kah tuk a har mi um lo. Cucu man tuk diar hmun ahcun atu hi Hakha CDF an dir lio caan a si. Cucaah cun Hakha CDF kan meithal ngeihmi zong update kan i tuah dih a hau i cu ve bantukin kan hriam ngan deuh pawl hna zong ser thluahmah hna i cuticun kar a hlan a haumi dirhmun ah kan dir. Cucaah cun Hakha CDF nih kan ti cangmi thawng kan thanh pengmi kha ka han nan zapi nan theih lai. Cucu zeidah si kan cun rung operation timi kha kan thawk cang timi kha thawngthanhnak kan tuah cang. Cucu rung operation tang ah cun a pakhatnak ah minor operation kan kalpi lai ti zong kha president nih a rak chim lengmang cang kha nan theih lai. Minor operation in kan thawk lai i major operation ah kan lut lai. Cucu minor operation ahcun zeidah si nan rian kaltak u nan kaltak lo si ahcun kan i pel cang hna lai hi timi kha si. Aho khua bawi zong kha nganh ding si ti lo. Cun palek zong an si zong a hmuhnak paohpaoh a tlaih ding kha si cang. Cucu nan zapi nan hngalh dihmi si. A liam cia thla hnih thum chung minung zat dah an tlaih hna. Minung zat dah thong an thlak hna. Nan hngalh dihmi si. Palek bawi bo hnih thum hna zong an tlaih hna thong an thlak ko hna. Nan rian nan chuah tak lo ahcun kan tuah cang lai. Cun vei ah vei zong wanci pawl zong nan hmuh ko hna kha. Nan rian chuah tak u hi thil hi tuah hlah u an ti cang hna bu i an ngaih lo caah an inn hram tiang i va kahmi dirhmun tiang an dir ti zong kha nan zapi nan theih dih cangmi si. Cucaah cun minor operation dusa tein thawk cuahmah i kalpi cuahmah mi dirhmun ah atu hi kan dir cang. Kan i update pah hna lai, kan thilthuam kan i ser pah lai, kan hriam kan i tat pah lai, kan meithal kan ṭawl pah hna lai, a ṭha lomi kan remh pah lai. Cawk ding zong atu meithal zun a za leng cawk ding kha kan nei rih tu zong. Mah cucu vialte cu kan thilri pawl zong i update dih a hau, kan mission plan pawl zong hlan lio i ramlak hrawnghrang timi hrawnghrang tlang le tlang pakhat i hauh bantuk si ti lo. Atu cu innkhan chung i luh hnawh dingmi dirhmun i kan dir cang hna caah kan ral kan operation system pawl zong kan operation plan mission plan vialte hna zong kha biatak deuh tein atu hi vun i update a haumi dirhmun ah kan dir. Cucu nakin a vun biapi taktakmi cu tuzan ah kan au hnawhchanmi atu ah ralkap vialte kha training peknak kha si. I kan president rak chim cang kha thil phun thum in training kan pe lai tiah ti. Pakhatnak cu basic training hi a pek dingmi atu ah zazan ralkap an rak lut. Nizan ti ni i Min Aung Hlaing i ca thanh ruangah nan theih dih lai. Hakha cu khualipi si mino tampi an lut. Keimah lila zong ka um lio caan ah hin training an pek hna i a zazan an si inak zong an ting lo ti zong an i ting lo. Ti an i tin lo tuk hin i kholh hlah an ti ni thum chung hna an i kholh lo. Thal a vun chuah pah cang tikah ti hna hmanh an har. Rawl ei awk hi ka va kal i zingkhat cu ka va bih hna i ngapih le pe lawng te si. A tu zing cu ma cu ngapih le pe ban i pek hna ka ti tu zing lawng si lo nifatin ngapih le pe si ko an ti. Chun ah ka va veh hna i nu hna cu an tlu. An tha dih i an lungbit a tluk hna an tlu. Si an thlaih pa chom hna an tintan ngol awk a ṭha lo. Cuticun an dam le cangka tintan chung an sanh ṭhan hna i cuticun he minung tam lak tu tintan an pek hna. A zazan tintan an kai. Cu di cun kan nih video tampi ka share mi kan si lo caah khan kan tintan kainak te hna pawl kha video tampi kan chuahter lo caah khan eleng i ti vai ah online hrawng va share awk kan that lo caah khan si. Tampi um a chungah vai hna tha te a bu deuh hna kan i tong lai i tin vok hna kan chuah ve ko lai ti hna nan ti sual a sia khan cun herh sela kan i tong hna lai. Keimah lila zong fal tha ten ka chiah dih kan i siau te hna lai. Kan chim duh mi cu cucu vialte cu vai ah atu hi tintan pek thluahmah mi hau ding mi basic level hmenh kha pek cawk lo an si tu hi. Ma cucu lawng si rih loin a pahnihnak ah IA impact analyst kan ti ral tuk thiamnak ding ten a kua khen khawhnak a ka te khen khawhnak timi tintan kha tharin ralkap vialte pek ṭhan dih ding ti kha order pek si. Cucaah cun atu hi ralkap vialte hna zong kha atu tintan a thar in an dang in an i pe cuahmah ve ṭhan. Sniper kah ti bantuk, mah di cun pistol kah ti bantuk, mah di cun ding tein meithal kah khawh ti bantuk pawl hna vialte zong kha innkhan chung luh dan, innkhan chung pel dan, innkhan check dan ti bantuk vialte hna zong kha atu hi tintan i pek cuahmah liomi dirhmun ah kan dir. Zei ruangah rung operation kan ce ngia cang caah khan tintan kha phun tampin kan thawk a hau. A pathumnak ah pengtlang vialte chung i kum 18 in kum 40 le kum a kar tintan nan kai dih lai timi kha chim si cang. Zei ruang na si ma kha militia tintan militia training ti si i pitu sit kha si ko. A tlangpin zeimaw hornak kan ton tikah kan zapi ten kan miphun i bawm dih usi timi kha si. Pengtlang i a ummi mi a peng Zokhua peng Hakha khuachung i khuasa vialte hna zong kha anmah le an caan zawn te ah tintan nan kai dih cang lai ti kha order a si. Cucaah cun cucu zong cu atu hi thawk cuahmah i tim cuahmah lio a si. Cucaah cun rung operation kan thawk pah bu hin kan vei ah kan hriam zong tat hau, kan mah zong i tat kan hau, kan thinlung put kan khuaruahnak le kan zeizong vialte zong kha ram chung i ummi vialte kha i tat dih hauh caah khan kanmah zong cu chungah research tein kan va tuah medical lei zeitindah kan bawmh khawh hna lai zei zeidah kan tuah piak khawh hna lai ti bantuk vialte zong kha research zeimawzat tuah a si i cuticun atu i kan Hakha CDF kha atu i kan vun i timhtuahnak cu si. Cucaah cun kan ruah dingmi cu tuzan ah kan miphun nih Hakha CDF Hakha mipi le Hakha dawmi hna nih kan philh lo dingmi cu Hakha CDF cu naihniam tein atu ah ral chung i a um cangmi kan si caah khan ral he naihniam tein a karhlang cangmi kan si caah hin kan miphun vialte nih cucu Hakha CDF a dawtu vialte zong nih kan i biatak deuh a hau cang. Zei ruang dah kan i biatak a hau? Tutan nih kan tlamtlinh lo i tutan nih rung operation nih kan tlamtlinh lo maw? Cucun kan khi hi ral hi kan nam khawh lo sual a si ahcun zeidah si kan ti si ahcun kan ral tuknak khun a nuar deuh lai i kan mipi hna zong an tem kho. Cun vei ah kan CDF hna zong caan sau ngai kumpi kum li kum nga chung hna ramlak i khuasak i khati um kha thil fawi a si lo. Cucaah cun tutan ah kan zapi tein in hek i ral tei khawhnak hmunhma chungah hin ka hin tha tein rung operation zong thawngthanh a si. Kanmah lei cun CDF sinak lei cun ram zong kan tam lai i a herh le ral cu kan tuk lai ti kha an chim bak mi ka si. Kan tuan lai i kan tuah bak lai. Nain mipi nan si ve caah kan bawm ve u. Mipi nan vei ah zalonnak cio a si caah kan bawm ve u ti kha tuzan ah Hakha CDF zong an kan halmi si. Cucaah cun pe le ngapih rumro te kan um ko hika ram ah Pathian nih a kan zaangfah ram ṭha kan phanhter nitin kan ei awk ah kan ei awk kong ah ruat hmanh u nitin kan rianṭuannak kha ruat ṭhan hmanh u kan i mongh motor kan i ngaihmi inn le lo vialte kha ruat ṭhan hmanh u kan miphun zalonnak ding ca hin a tuah kho kan si ko ṭung a ti kho kan si ko ṭung. Cucu kanmah hmenh nih kan tuah lomi, kanmah hmenh nih kan ti lomi, Hakha CDF kha Hakha nih kan zoh ṭung lomi, Hakha CDF khi aho nih dah zoh seh ti nan ruah? Khatlei in cun question tampi hal ding um. Mirang pa nih ral a kan bawm bak lai lo. Mirang pa ra selaw ral a kan tuk piak lai lo. Mirang pa zong a vai selo le ral tuk thiam pa zong ra in Hakha CDF ah khin Hakha peng le tlang khi kanmah nih kan ven lo cun a kan ven piak bak lai lo. Laimi tampi nih CNFA kan pa le ti zong nan ti men hna lai. Minung sinak in an i tingzo pha ve lai lo. Nan theih dih mi si. Myone vialte ven ding tam tuk, rian tuan ding a tam tuk. A Hakha CDF pi lawng ah CNA ralkap vialte rak rat dih i ven piak dih awk zong kan tha lai lo. Cucu zong cu nan duh awk si lo te ka ruah. Hakha mipi kan um ve ko tuk, ziak kan bawmh hna ding si tung, kan ṭan ve ding pei si cu, kan chuah ve ding pei si cu ti bantuk thinlung put kha atu lio caan ah kan ngaih a hau. I a donghnak bantuk in vun chim ka duhmi cu Tuzan kan nihin kan ral tuknak ah hin Min Aung Hlaing nih hin aa hliphuak kho ti lai lo. Min Aung Hlaing nih rampi suai ṭhannak dingah election tuahnak dingah rampi ser ṭhannak ding ca hin Min Aung Hlaing nih a khuaruahnak a ngeihmi vialte hi a chuah dih cang i a dih donghnak a chuahmi cu sit upade naite a chuahmi kha si. Ralkap vei ah vei nan lut dih lai ti kha si rammi vialte law si ti kha si. Mah nih khan na thinlung chungah kan thinlung chungah zeidah an cawnpiak? A kan cawnpiakmi pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun ralkap ka ngei ti lo hi, ram ka hruai kho ti lo hi, ram ka veng kho ti lo hi timi kha meiset a kan pekmi si. A kal ning taktak cu. Ram ka ser kho ti lo hi, ram mipi vialte nih ralkap in nan luh lo ahcun ram ka hruai kho ti lo hi ti khi dawk meiset a kan pek cu. Cucu vialte cu mino nih luh an i tim hlei lo kanmah CDF pawl sinah an rak lut dih ko. Cucaah cun tu lio i kan ral tuknak hi Min Aung Hlaing nih hin rampi ser ṭhannak ding caah hin aa hlippuak kho ti lai lo. Cucu kum hram tein kan rak au lengmang cangmi hi ral hi cu kan tei ding a si. Hi ral hi cu hi bantuk a dik lomi le a hmaan lomi in uknak amah duh paoh in hriam in a kan tlerhmi minung hna uknak hi cu kan duh ding a si lo, kan cohlan awk a si lo tiah kum thong hnih le kum 20 le kum khat tein rak au lang cang mang rak au lengmang cangmi kha si. Kum thum kar kan hlan ahcun nihin ni a dirhmun nan theih dih cangmi si. Zeitin dah ram a hruai lai? A election aho nih dah cohlan lai? Mino nih an cohlang ti lai maw election tuah dingmi? Sit upade chuahmi tam mino nih an cohlang ti lai maw? Aho tel nih cohlan awk ṭha maw? Cucu vialte nan theih dihmi si. Mah kha vialte kha kama i milh tua ta lai, ka kalpi lai i vawlei cung economic pawl kaa celh lai ti selaw innpa Thailand he nizan ti ni hrawnghrang Thailand hrawnghrang a cawlcangh ning nan theih dih ko kha. Nan hngalh dih ko kha. Cucaah cun economic zong kha zeiti hmanh in aa celh khawhnak lam ding zong kha a fawi ti lomi a si caah nihin ni ral hi kan tei dingmi ral a si ko. Kan mipi vialte kan lungdongh lo a biapi tuk. A liamcia caan ah zeimaw caan ah kan lungdonghnak um kho men. Kan pale tampi hna nih kan ram dohthlennak ding ca ti an rak ruah i hriam le nam te hna zong research an rak tuah i an tuah khawh ve lomi thil zong mah ruang ah nan lung hna dong kho men. Kan miphun nih kan lungdongh lo biapi tuk. An try ve, an si khawh tuk tein an try ve, an tuah ve, an i zuam ve. Maka kha kan ruah biak hna a hau, kan tuaktan a hau. Tlamtlin tlin lo kha aho hmenh nih tling seh ti an duh dih, kanmah tluk tein an duh ve. Maka kha vialte ruangah maw kan miphun vei ah khi thachiat in um hna cih. Atu bantuk i kan tei cuahmah mi kan mino hna nih an en cuahmah an en cuahmah hna i atu ah hi bantuk dirhmun tiang kan phan ko cangmi kha kan teinak ngaingai a si ko ti kan miphun nih philh hlah usih. Cucaah cun kan i thawh ṭhan lai, kan dir ṭhan lai, kan ngeih lo chun kan thawh ṭhan lai i cuticun atu kan dohthlennak hi cu Min Aung Hlaing zong nih a hliphuak kho ti lai lo, kan tei ding hrimhrim a si. Kan tlang a tlangpin ten vun chim ṭhan vun nolh ṭhan ka duhmi cu kan hriam kan update kan i tuah lai. Vawlei cung i a ṭha bikmi vawlei cung i hman cuahmah mi thil zong a herh sela technology kan hman ve lai. Kan ram ah hman khawh si. Hman khawhnak lam tampi um. Research kan tuahnak ah tampi hmuh khawh si. Cun a pahnihnak ah kan cozah zong ser cuahmah. Chinram chung in cozah zong kan i ser cuahmah. Myone in Hakha CDF, Thantlang CDF, Zophei CDF an local level in an ṭha dih cang. Myone level in anmah tein ṭhithruainak sianginn an ran cian mai i aucheu i khua bawi uknak in ṭha tein an thim piak hna i a kal dih cang. State level te i policy tlaitu i thim lawng kan tang. Chinram i state level in ṭhithruainak ser te lawng khi kan tang. Cu zong cu kan MP hna he CNA he Hakha CDF CDF vialte hna he i phone in atu zong a ser cuahmah lio caan ah kan si. A rauh hlan ah phi chuak ko lai. A duh lo tu zong um phung si kan i ceih lai cabawi ah kan i hnih hna lai. Cabawi ah kan i tong hna lai, kan kalpi hna i cuticun kan cozah i Chin rampi i state level in policy a kan tlaihpiaktu zong ser cuahmah le kalpi cuahmah a si. Cu ve bantukin national level zong in ser i kalpi cuahmah lio a si. Cucaah cun kan tlang kan raltuknak pi kum thum chung kha nan mitthlam suai dih hmanh u law cozah zong kan i ser thluahmah a hau, ṭhithruainak zong kan i update thluahmah a hau. Cu ve bantukin kan thinlung put hna zong hi ruahnak ṭha a ngeimi, miphun a dawmi, keimah bantuk minuk an si cio, we the people timi policy upade kha i tlaih in kan Chinram zong hi kan ser ve i thinlung cachia hru hrawnghrang ṭial i mi peng le tlang dohnak phun i cozah kan ser lai ti kha cu tuchan ahcun thiang seh ti ka duh ngai te mino kan chan ahcun um ti hlah seh kha bantuk hrawnghrang in cozah ser khawh si lo. Cu kha bantuk hna zong kha update kan hau. Kan technology pawl kan i update, kan hriam kan i apply. A hlei in Hakha CDF kan i update lai i cuticun hi ral hi kan nam lai. Khuapi chung ral he kan i naih cang. Khuapi chung ral tukmi hmunhma kan phan cang hna. Cucaah cun kan mipi vialte nan lungdong hlah seh. A rauh hlan ah kan i zuam cuahmah. Hakha CDF nih an rian an ṭuan, supporter zong nih au kan au. Dit loin kan rian kan ṭuan ve thluahmah. Mipi vialte hna nan nih zong tangka rak thawh ve ko u. Rak cawl ve ko u. Hlasa vialte hna zong hla rak sa rih ko u. Hlaphan vialte hna zong hla rak phan rih ko u. Cawl ko hna usih. Kan pastor vialte hna thlacam cawk thlacam rih ko u. Cuticun kan miphun ah kan zapi tein teinak hmunhma chungah hin kar kan hlang ko lai timi te kha ka hin vun chim ta ka duh mi se Lalpi pa tampi ka lawm. Siseh, tha kho tuk Cung Bik pa. Quantum Project in medical team a phunphun research nan tuahnak le medical emergency ca an herhmi te zong tampi nan phak khawh pi khawh ti kha na vun kan update mi hrim kha vaya a lawmh um tuk timi te vun chim ka duh e. Cun tu na vun chim bantuk khan kan ṭhawn a hau, kan ṭan a hau, ṭanrual kan hau. I teinak chung kan lut cuahmah ko cang. I, i phuah awk ralhrang zong hi i phuah awk ṭha ti lo timi te hna na vun kan chimh hna mipi tampi kan lungfim lai tiah zumhnak ka nei e. Bia tam na kan ruahmi cung lawmhnak tampi kan nei. Ka hin farfar ka vun sawm lai farfar ka vun sawm hlan deuh tiah vun i ready law. Ka hin bia kan hal pahmi zong an um. Ziah vok lawng cu nan ti. Cawtum tah thahpiak an ṭha lo ma cawtum tah zeizah dah si lai cawtum tum kha dah ti bantuk hna kha a halmi um dawhdang an si. Cawtum thahpiak a min te bak in tu training ca te hin cawtum pakhat thahpiak ve ko hna ning cawtum no kan ti le te thaw lingcing vaya thazaang zong ṭhami ca khan zanga cawtum tum khat thahpiak duhmi kan um sual si cun zanga si lai timi te kha ka vun chim ta duh i cawtum tum khat ah zanga vok vok khat ah zathum ti khan a ti khomi paoh nih thazaang chuah a khomi paoh nih vun chuah hna usih law cunin atu kan chim bantuk khan fangkua fanghran fangkhat aa thok i dawkaw zakhat zahnih thongkhat thonghnih thongthum thongli tingkhat ti bantuk cu million cu a va kal cu. Cucaah cun atu zan i kan zohmi zahnih reng lo zathum deng kan phan i hi hi pawl he fanghra cu kan chuah hmanh ah a cei cei lak bak khi si. E chim dum cu fanghra kha lakphak ti dinnak khi si ko cu. E hei chim ahcun te McDonald e Happy Meal hmanh a caw kho rua lo fanghra fawi na chim ahcun kha fanghra cio vun pe tuah hna sila cu ceilak khi si ko. Cucaah cun ka hin a ti kho paoh nih ram le miphun dawtnak he kan ralkap hna training kai cuahmah mi lio cah khan vun chuah khawh ding in khan ka vun in sawm hna. E, e kan chim bantuk khan Rungtlang Thawng Hakha CDF kong kan chim ṭheo lengmang. I kan chim ṭheo lengmang nak a ruang cu Rungtlang Thawng cu Hakha ca aumi kan si ti kha zeiti lai ka vun chim cangmi kha biahram dom a ngai lo a ngai kan biahram thoknak a ngai lomi nan um sual ah. Cun Hakha CDF hi ral atu maw ti cun atu peng. Khatlei khatlei zong a kal. Cun a khuachung lila zong a kal. Cun a dangdang lila zong ah a kal. I kanmah tein khan cuka cun kan kal i ral kan tu ti kha kan chim tuk lem tawn lo. I cu balte cu an va tuknak nih credit pek in an rak chuah si le khati te khan kan kal lengmang ko. I atu zong ah ral nan tu lo maw timi te hna biahalnak zong tampi um. Kan in let thang lem hna lo. I ral kha ralhrang tuk ruah ah a dirmi dothlennak bu kan si caah ral tuk lo cun um hrimhrim lo timi tu kha vun theih kha vun i zuam u law timi te kha vun chim ka duh i e open session zong hi tuah a ṭha te lai ti zong ka ti i kan vun i ceih kho rih lo kan vun i tong kho lo i online ah biachim ka duh ko timi kha personal inbox zong khan vun kan kua law direct bak in online ah nan chim duh rak chim in herh cun debate zong tlawmpal te zong herh cu kan vun tuah ta hna lai ti bantuk zong kha hmailei cu kan kalpi pah lai i e cun nan vun chim bak ve lai nan tuah lai i vai ah nan ngaihchia zong nan thawh ve bak lai nan rak rawn ve lai ti khan kan tuah hna lai i Kan chim bantuk khan Hakha CDF nih Salai Rungtlang Au Thawng nih thil dik lo, thil hmaan lo, bu pakhat dohkalhnak kongah hiti bak hin sourceful in a chim ko, kan chim ko ti nan theih ahcun kan challenge cu zei zawn ah zei bantuk ah ti bantuk zong kha vai ah hi ti bantuk live bak ah live sim ah hin Zoom link bak nan kan nan kan text message nan kan kuat lai Zoom link kan in kuat hna lai nan rak lut lai kan chim lai e dak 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 ti chim lawng si lo khan Kawlram miphun ca bak ah na thawh ve colh la e kan palmi um ahcun kan i rem lai ti bantuk zong a herh ahcun herh ning khan kalpi te khawh zong kan vun zuam te lai eh Cucu si ko si law kan bia lawng te kan ngaihnak sau i farfar hi vei ah a tlawm te ti lo tu kum kum leng a si cang i kum hnih leng ma sang tu hi e he tiah aa man lo bu te hin a bat tuk bu te hin a kan ṭhutpi lengmang i tawn ah e kha emergency a ṭhumi um lo ti zong a rak lut e siseh ka dam po cun ti a rak ṭhu lengmang i kan i lawm taktak farfar cung hin lawmhnak tampi kan ngei. Vei ah lottery ticket cu paoh ciammam ning la cu vei ah vacation ṭhat taktak na bak ka choiter hna le ka ti misen nupa hin ka ti cu ka chim duhmi cu vei ah Khualram miphun dawtnak hrimhrim a ngeih ca hin tiin a rak tenh tawnmi si ti kha keimah pumpak ka vun fian ve ngai ca khan far far kha tu kha hlasak ding kan vun sawm lai. Far na duh ahcun hlasak hlan zongah vei ah sik na kan duh zong le kan si pah mipi zong bia vei ah bia na cah duhmi um zong si le vun cah pah ko um lo zong si le poi lo hla kha sak ding ka vun sawm lai far nangmah ka vun sawm ta nangmah caan kan pek. No ka vun thei deuh lo volume na na up lo si men lai na mic volume kha thei rih lo kan thei rih lo aw. Vai kha uh, original song for musician kha na on ma? Uh, a sai hama nang kha a sai cu ma kha vun ong han. Oh, a thang cang ma? Thang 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 thang. Oh, ko on ko na tunai ka e ka lum tuk. Hoi, hai le nokin. Ong ka lum. Ya, ṭha tak si far kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran. Eh, lunglen hla si vaya Pukep sin an kal lai eh. Pukep nangmah a dangdang bia na chim hlan ah na mic kha vun i on ve ko. La Pukep kha caan kan vun pe lai eh. Bia na siaherhmi tampi na vun chim te lai ka hin lunglen hla, ṭhennak hla na ka philh ti bak kha si ko eh. Minung cu vei ah a puitling cia le nupi ṭhi cia in kan chuak bak hna lo i nungak te cu vun ngeih hmasa lengmang cio le ticun si. Na lungkuai bal ve ma timi khan vun thok usila la na lung a kuai bal ve maw na li hna leng bal ve maw timi tein kan vun thok lai i mah cu te cu na vun ka leh dih hnu khan kan ram le kan miphun kong ah tah zei bantuk in dah na lung a len? E zeitindah ṭan kan lak rih a hau timi te kha na vun kan peh piak chih lai. Pukep. Che, ka lawm. Ah, hmasa bik ah ah, caan ṭha a kan petu kan Pathian cungah ka lawm. A pahnihnak ah ka hin rianṭuanṭi hawi ah, nan zate cungah ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun farfar na cungah kan i lawm tuk timi zong kha vun peh ka duh. A caancaan cun kei hi ka vun in philh tawn hna i nan lung zong ṭha lo ngai lai. E, a caancaan na khin biachim awk a tam tuk tik ah khin uh, nanmah pawl sin i lunglawmhnak vun chim kha ka philh caan khi a tam tuk tik ah khin vun ka ngaithiam u ti zong kha uh, vun chim ka duh i kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah hi nak fak deuh hin na vun kan zuam piak deuh rih hau ti kha vun vun bet chap zong ka vun duh. E mipi vialte tuzan caan ah a kan ngaitu a kan share-piaktu nan cung zongah kan i lawm tuk timi kha vun ka vun nolh ṭhan lai. Tuzan caan hi nan theih cia bantukin Rungtlang au thawng i kan aunak hi Min Aung Hlaing raldonak ca a si timi zong kha nan vun i fian ṭhan kha a hau ko tiah ka ruah. E, mi cheukhat cu mi he kan i fiang rua lo tiah ka ruah e. A ruang cu thazaang pemi kan um, a pe lomi kan um. Zei ruang ah dah minung hi thazaang pemi kan um, ziah a pe lomi hi kan um khawh. Ya kannih hi khuazei in dah kan chuah? Khuazei in dah rami kan si? Africa te hna an rami cu si law thazaang kan pek lo zongah a va poi theng lo. Cun khi ka tanglei pipi i a rami khi si u si law thazaang kan pek lo zong ah khin ahohmanh khi uh, kan in uṭanh hna hnga lo. Asinain kan ratnak hmunhma hi aa khat dih. Kan chuahnak hmunhma hi aa khat dih. Cun kan kaltakmi khua le ram hmunhma khi kan cuanh tikah aa khat dih. Cucaah cun tuzan caan ah teirial ngai in le lungrethei ngaingai in heh tiah a ṭangmi nan um i a ṭang lomi zong kan um. Hihi kan i fiang deuh rua lo tiah ka ruah. Khuazei in dah kan rat timi hi i fiang hna u si law rian hi a thar in ṭuannak hi vun thawk ṭhan hna u si law thazaang hi vun chuah ṭhan hna u sih ti kha chim ka duh. Tuzan caan ah a biapi bik chim ka duhmi, a hmasater bik ah chim ka duhmi cu ah vun ka ngaithiam pah u law caan caan ah cun nan comment zong he tampi ka rel le ka rel kho lomi zong tampi um lai. Asinain tuzan caan ah chim ka duh bikmi hi zeidah si tiah ti ahcun Atu Halkha CDF nih hin atu i kan President Pu Siang Kung hi ṭha tein kan thimmi si. Cun amah zong nih a lo tein a kan ṭuanpiak i thazaang hi a chuah i a ngeih le chiah a chawva in a nihlawh in a zeizong tein thazaang chuahmi si. Nihin ni ah nan comment dang dang pipi zong khi tampi khi ka zohmi um e. Comment nan kan comment mi cun kan chairman Pu Siang Kung nan comment mi hi ka lungtling lo. Tha tein thei u. Halkha CDF Halkha peng CDF support team North America support team nih tha tein meeting kan tuah i hnatlak in tha tein kan thim mi si. Cu ve bantukin tha tein a ṭuan i thazaang a ngeihchiah chawva a zapi tein atu a tar dihnik cang khi khuaruahnak ah nan comment mi a ngaihnak le a lung a rawhnak le vei vialte khi nan theih lo caah a si. Cucaah cun hmailei ah i ralring u. Kanmah nih kan thimmi si kha nangmah hi in thim u si law na ṭuan kho le lo hi fiang tein i thei. Na ṭuan hmanh ah kaa dang ah na kan lohpi cang lai he. Makha fiang tein thei u. Khual na kan tlawnpi cang le khe. Ani cu Halkha CDF ca bak ah kan thimmi a si i Halkha ca bak ah luling bak an ṭuanmi si. Kaa dang kaa dang zong khi a vaivuan lo. A piat bak atu tiang ka hmuh ning ah a vaivuannak pakhat hmanh ka hmu lo. Halkha ca ah kan thim bak mi si Halkha ca bak ah luling bak an ṭuan mi si. Kaa zuam ve bak tiah keimah cang te cun ka ti nain a ka tei tuk. Mah cun kei Halkha ka si. Ani hi second Halkha si. Kan ti cun kan palh lai lo. Asinain keimah nakin dawk ah Halkha a daw deuh mi pa a si cu. Keimah nakin dawk ah Halkha caah a ngaihchia a chawva le a lungthin a thluak a thazaang dihlak a chuahmi si cu. Cucaah cun tuzan caan ah hin hi kan president pa he keimah nih ka upat bakmi si. Hmaan te ti ka lo cu a rianṭuan ning ṭha tein ka hmuh peng, ka ngiat peng i ka upat bak. Upat awk tlakmi cu ka upat bak hna. Upat awk tlak lomi cu kaan upat bak hna le lo. Mak hi khi kei ka kal ning si. Rianṭuan ah atu i thim bak usih law amah nakin Halkha caah a ṭuan deuh kho hngami pa hi kutdong khiah zat hi nan um lai lo. Hmaan te nan um bak lai lo. Nan inn le nan lo nan kaltak siang lai lo. Nan nupi le zong nan kaltak siam hna le lo. Atu comment ṭhalo te hna nan va ṭial mi khi in thim sual hna usih law zenghni hmanh na ṭuan kho lai lo. Ṭha tein thei. Mah bantuk kan hmailei ah comment zong kan comment hlau. Kan zoh u ṭha tein phaisa thaw u kan tin cun thaw u. Halkha ca si kha CDF ca. Dothlennak nih cun kanmah hi phaisa khawltu zong kan si ti lai lo. Hakha CDF ca zong ah kan au ti lai lo. Dai tein kan um lai hi. Kan dai tein kan um lai. Khi bantuk khi si. Cucaah cun tu lio ahcun zeidah herh ti ahcun thazaang i pek herh. A mi zei paoh thazaang i pek herh. Kan ram dothlennak caah. Cucaah cun tuzan ah vei chim ka duh bikmi cu nan comment mi kha vun ṭhial u law thazaang vun pe u. Hi nak hin ṭang chin selaw nan duh lo ma ral hi tei zok selaw ti nan duh lo ma. Mah te kha tuzan ah hin a pakhatnak te ah vun chim ka duh mi si. E hmailei ah comment chian rak kan comment piak ti hlah. Keimah nih kan nawl hna. Cun a duh zong ka duh fawn lo. Makha. Yati cun ṭha tein a rianṭuan ning a thei dihmi ka si tikah hika i kan hawile dangdang zong nih an theih dih lai. Amah nakin Halkha caah thazaang a chuak kho deuhmi minung hi nan um lai lo. I ralring u, nan um lai lo. Ṭha tein thei u, nan um lai lo he. Zanṭim tiang, dei lai tiang zong Halkha caah rianṭuanmi si he, fom chawn pengmi si he. Mah nak cha cun a fom bil te hna tu khi pek piak u. Thazaang na kan chuah piak i kan i lawm tuk tiah khin nawl u heh tiah. Mah khi khi amah zong khi thazaang khi a tlung lai i mah nak khin a ṭuan chin lai. Mah kha tuzan ah hin vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah lunglawmhnak pa he vun chim ka duhmi cu Lalpi pa nih kannih Hakha cu timi kha a chim dih cang caah kha cu kan theithiam ko u law kannih hi Halkha CDF caah a aumi kan si ve caah Halkha ca tiah kan au peng ko lai. Kan ṭhial rih lai lo. Halkha ca kan thlen tik lawngah a hal a dang caah timi kha kan au ve te lai. Thlen caan um ve cun. Cucaah cun kannih Halkha CDF hi naite tan ah lawmhnak bia zong an chim dih cang khah. Naite tan ah thlakhat chung thaba taktak in ka hin kan rian ṭuan ṭi hawi nih aa khawngmi, a kutke tlamtling lomi, a nunnak pemi, cun a dam lomi vialte caah heh tiah thlakhat chung lungrethei ngai le vei vansang au ngai in bia an chim an rel. Asinain dawtu tampi kan ngeih ve caah Dawtu tampi nan um ve caah nan kut nan samhmi cungah kan i lawm tuk timi kha keimah zong nih vun langhter chep ka duhmi si. Hi a ruang hi kut le ke a tlamtling lomi, a dam lomi hi kan zoh kho tuk hna lo hi. Fiang tein rak kan theihpi u hi. A ruang cu kannih hi aa thawkka kan si ruangah Raldohnak ahcun zeidah hau? Bom le zen le kuan le a phunphun angki kaden a phunphun a hauh caah phaisa nan thawhmi hi tam deuh cu cu lawng te a kan ben ve. Kan ben ve bantukin nihin ni ah kum thum faite kan kal chung ah hin Pathian nih thluachuah a kan pek i a tlamtling ngaingai dirhmun ah a dirmi kan si ve. Cucaah cun a kut le ke tlamtling lomi, a dam lomi khi tampi kan zoh khawh hna lo tikhin hmailei zongah zoh rak kan bawm peng uh ti kha vun in sawm ka vun duhmi si. Vun in sawm hna kan duhmi hna si. An harsa bak. An kutke tlamtlin lo lengah eidin hnipuan fenneih an chambau ahcun zeitluk in dah an lungrawh timi khi vun tuak chih u ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kannih cu kan namchan bikmi cu zei na si ti ahcun a pakhatnak ah ka chim cang kual le zen le bom le a zapi ten raldonak daron le vei vialte hi kan namchan bikmi a si caah hi ah hin nan thawhmi phaisa cu tam bik a kalmi si. Cun a caancaan ah an ei awk cu a hau, a caancaan si lo, ei awk cu punghman hau. Cun khual tampi kan ngeih caan um. Khi zong khi khual khi kan do dih hna cu anmah nih ni ken lo cu zeihmanh a ngaingai cun ka chim lai. Atu vei ah khi ramri i kan thlam ah khin khualtlung khi a kha in bak on kha cu kan thlam khin. Mah thlam khi cucah cun khi vialte khi mipi nan thazaang lawng ti si. Mipi nan thazaang nan chuahmi hi a nep te lo. Nan chuahmi hi a tlawm te lo. Thil nan tuahmi hi a tam bak. A phunphun dawk nan tuah cu. Phaisa zanga na thawhmi nih hin a tam tuk bak khi rian ṭuan. Meithal cawk, bom a cawk, zen a cawk, rawl a cawk, a phunphun khi dawk a cawk cu. Cucaah cun thazaang hi chuah ṭhan hna usih, chuah rih hna usih. Atu rung operation chimchap cu kan i timhtuahnak hi cu vai a ngan bak cun kan tlun Laitlang hrimhrim hi vui tam nawn hi khi bantuk timhtuah le thil phorh ah khin kan phan cang hi. Atu i ka hin kan pu zong hi atu thil vialte kaltak din dakaw thlun cu a nupi le kaltak din amah hoi cu a liang ah aa bahnak ah atu training kainak ah a liang zong fak khi tu training kainak ah mi fanau pa a chungkhar an lungre theih ning hi a zual hi khi bantuk tiang khin khua le ram ca khin heh tiah rian khi kan ṭuan mi si. Cucaah cun atu zong hi mi vialte mipi vialte kan lungdong hna hlah usih thazaang chuah hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah a kan ngaimi kan lungvun i thle ṭhan tuah hna usih lungvun fim ṭhan tuah hna usih rung operation caah hin zeizat tiang khi dah ka ngaihchiah ka chawva ka lungthin ka ruahnak hi ka sian ve timi hi he tuzan caan ah rungtlang au thawng in kan vun in sawm ṭhan hna ti kha a donghnak ah vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh Phuket ka lawm. Nang cu na serious i bianuam te zong tlawmpal te vun kan phaipi ta ko te zong hin na duh pah lo ve. Zeiti zong ah a hnu ah kan hal ṭhan ti la na luat lo ti hau. E kan i lawm. Bia ṭha si. Tu Phuket nih chimmi kha kan hnu lei zan zong ka chim. Kannih Hakha hi Chin miphun tlinnak bak kan si kan ralkap khi. Falam tiang zong khin um kan ti ko lai ti. Hakha khua i khuasa mi paoh khi CDF kan fale pawl khi khi ti pawl khi kan i cawh dih. Kan hruaitu vialte ka chim lengmang tawn bantuk khan Hakha dawmi lawngte kan si dih. Cucaah cun atu kan chim bantuk U Siang zong kha kan chim voi hra cu kan ti lai cu. Attack kha personal in kan tuahmi kha tam ngai ca khan Pukep na chimmi kha keimah zong kha ka vun i lawm ngai. Cun ral tei kan duh ahcun pakhat le pakhat hotu attack i tuahpiak si loin kanmah le kan zawn cio te kan ṭannak tu ah khan zeitin dah thazaang kan i pek khawh lai timi kha biatak te deuh in zeiti lai hmuitinh in ruah in le pakhat le pakhat tu kha i chanhchuah cio kha a biapi deuh timi te kha pukep na vun chimmi he pehpar kha vun nolh ta duak ka vun duh i cucun usiang updating na ngei pah theo le ti ka ruat na baya na mit au tha pah e nangmah tu ne kha update vun kan tuah piak ta law ca karlak ah tan awk na duhmi um zong sile na vun i tan pah chih lai e update ding tete kha um a si ahcun vun kan update piak ding le karlak vun tanh chap na duhmi te hna um cun caan na vun lak ding ka vun sawm ṭhan. Siseh ka lawm tuk se pukip se Mara holh kan chim ahcun endorsement kan ti lai ma ka vun ka tuai ka lawm ma belte ka phu ka tlak lo si kan i khat dih ko hna timi te kha vun chim ka duh kan nih kan chim hi a hmun khat te lungrual tein a ceih ti khang ti kan si hna a min in hruaitu ka si caah khan na vun ka dirkamh caah khan ka lawm timi te kha vun chim ka duh i pakhat te vun ti update hlan ah vun chim ka duhmi cu Pu Thawng he ni kum ah khan Laitlang kan tlung i mah cun training kan tuah atu kan chim atu training kan tuah i kan ralkap pawl kha an tli an le rawl ei lio ah khan nuva hna pahnih kha kan pawng an ra an ra i an nu nih khan a zoh tik hna khan zei kan ti lai zaangfahnak a neih hna a neih hna i mah kan zem lo nuva hna kan zohmi a nupi nu cu inn ah ṭin in pa kha a kan pa zei khom song CDF a training tuah mi cha hin kan caw kan neih chun te caw caw tum no te pe ko si te i an fapa te tlangval pa te um ma pa ne kan motorcycle kan nu le ka pa ka cawk piak u law tiah ni rak hauh ve hna mah lio khan au nai a pa ne kan cawk piak lai tiah rak ti cang Asinain tikah a nu nih khan ka fa nang tham cu cycle pe si ko lai cu hi CDF ralkap pawl tham cu an nun le an thi hmanh aa theih tung lo zei khom si zong ah tutan ni cu caw hlu ri ko si ti caw tumar kan hlut Pu Thawng hai zong hman kan i thlam timi te kha vun chim ka duh ka chim duhmi cu i an neih chun ti kha dawtnak an neih ca khan training kan tuah lio ah ton ca khan te an rak kan hlut timi te kha tuzan ah khan ka vun thei ṭhan i kan i lawm tuk i Pu Thawng kan va kal in inn tiah inn leng ah hman zong kan i thlak pi hna. A rum hlei khi an si lo an inn zong inn ṭha khi si lem lo kanmah bantuk cio te maw neih chun te kha atu bantuk in CDF tampi nih nan nun an i pek cang caah khan tu zan zong hi zei kan ti lai nan thinlung te rian a ṭuan cun kan ralkap hna caah kei kha cu voi hnih voi thum ka kal ve caah khan an sining ka theih ngai ngai i voksa vun em piak voksa barbecue vun rawh piak te hna nan lawmh khawh ning kan ralkap pawl he nan thei lo i si keimah ka tlun hai vun chim than rih ning law Pu Thawng he voksa ei kan du tuk kan te kan vun em e keimah le Pu Thawng kha leng ah ka chungah kan va kai ta rak a hngak zong kan hngak man lo kan ṭin hlan ah thiang phut an rak thuat dih vok sum ruk deng ma kha a ka daw le ma cu na kan hngak ding selo ma kan ti a kan vun em kan vun em e a vun pawt a thau vun pawt a vun hmin ah khan cu kan hngak kho ti bak hna lo ti a ṭha tuk kan hei ti hna ka i chim numi cu kan nih hi ka ram ṭha phan mi caah cun sa ei cawk lo te caw sa vok sa kan ei i a thawtnak zong kha a thei lo sina tiin ramlak ummi hna cu a thaw khun sa khi a thaw khun mah caah cun thluachuah i ham rih ko timi ti kha karlak ah caw ngia te ka vun lut ta lai i Si tuzan kan tlang aunak zong ah khan Pu Gep chim bantuk tete kan CDF kha soi man tete zong khan an um ko bu ah khan a kan dawtu nan rak um ve peng a kan dawtu khan an tam deuh ka vun chim lai ka hin Biak Lian min a rak lut i mah belte kha keimah kanmah kan napa Biak Lian ma si adang Biak Lian dik a si a spelling aa tial ning te kha a vun i dang deuh zei si zong kha hnu ah kan vun dawi ṭhan te lai i Biak Lian min in dollar 100 a rak lutmi kan hmuh. A dongh tikah kut kan bengh te hna lai ti cun Samuel Hlaing timi min khan 60 a rak lut. Cun Vanni min in dollar 100 a van zing. Hika hin kan farnu si a kan thlu peng ve mi seni zong hi 100. Cun Van Bawi Thawng a ti kan ba Van Bawi Thawng si lo in khenglawt tu si. I kan ma kan Van Bawi Thawng tu hi cu za thang si. Van Bawi Thawng khenglawt nih dollar 100 a rak rawn ca khan a zapi in 500 le fanghra kan hmuh cang lawmhnak ah kut vun beng tau sih. Kan i lawm tuk a tangmi zong ah khan zei kan ti lai phaisa timi cu i zat um lo a za ti um lo ti tu thla ti hi cu training ca CDF Hakha Hakha khuapi Hakha peng a vengtu a tunai i Pu Van Bawi Thawng chim bantuk khan atu cu a peng vun ti ah cun a peng le kha cu him him lei cang a kiang kap cu ti Hakha khuachung i zei kan ti lai kan cal le kan cal aa su deng cangmi ral he dirhmun ah kan um cang caah khan training biatak te kan tuah hau ti kha tu biatak te kan kalpi mi si caah khan training fak pin training se so si te lo tu in tuah ding he zei kan ti lai mino uar ning cu commando training kan ti lai ma special force kan ti lai ma intensive course kan ti lai ma mak taktak mi sang lai ma ca cun hawi nakin kan ral nakin kan ṭhawn lo cun ral hi kan tei lai lo ca khan hawi kan ral ne kan tei lo ding ah a kan ral ah kan ṭhawn deuh hnga ding ca tiah fak nawn te training an tuahmi si ca khan van i tel ko timi te kha Lalpi pa tlawmpal te ka vun sawm chap duhmi hna si ka lawm. Siseh, usiang update na kan tuah piak caah kan i lawm e. A petu vialte zong khan an cungah lawmhnak tampi kan nei. Bawipa tu nih thluachuahnak rel cawk lo in pe chap in chap chin ko hna seh. E Biak Lian kha kanmah ama khan kan ti ma khi makha si hama dik Biak Lian lunghnam ti kha aa ṭial tu nain makha Biak Lian si lo zong si kho men e. A si sual si le vun kan theithiam ti lo. E, a si lo zong si le vaya Biak Lian ti kan vun update ko ca khan vun kan theihthiam ding khan kan vun sawm e. Kan i lawm tuk petu vialte caan tampi tang rih tuzan chung zongah e pek khawh cio le 50 100 hi a tlawm ti lo tu hi 400 500 deng a chuak cang e hi nih hin caw caw khat a vun cawk khawh deng ko cu kha ka si siang le lai zong kha vun tuah pah law cun fanghra cio kan thawh man hin a tlawm ti lo timi te kha a karlak ah vun tet chap vun tenh chap lok ta ka duh e Pu Thawng nangmah lei ah kan vun kal ko lai e Rungtlang ka ti cu Laitlang lei zongah na va phan Hakha hoi hna na va luh le luh lo cu kan thei lo e. Medical team in tunai na vun chim bantuk khan zeidah khawngdeng mi sizung an phanh khawh lo na a ruang sizung phanh hlan ah zei bantuk dah casual ke i khawnden a fah tuk ruang zeitluk in dah har nan ton ti bantuk pawl zong cu nan va cuai thlai nan va zoh pah hlathlai pah ah khan thawngpang ti zong na theihmi um ṭheo lai. Fak deuh zong cun ṭan cu kan lak hau ti kha chim zong cu na vun chim bantuk khan le tukum cu kan ral tei kum tiah kan vun i ti bantuk khan ṭhawn kan herh ko nak ti zong cu na vun kan nolh piak ṭhan le Hakha Rungtlang khi A fawinak chim ahcun anti jammer te hna zong cu ka ti cu jammer te hna zong cu ti tampi an bunh ti thawng hna kan theih i kan ralkap hna nih tah va luh in atu kan chim lengmang mi technology hna tah hi bantuk khin an hman khawh ko lai hman khawhnak ding lam tete a um cuahmah ko ti bantuk hna na hmu maw zei bantuk dah nangmah nih Hakha khi kan va luh hnawh ah kan i ready bak ahhin cun hlawm dih awk an ṭha ko lai ti bantuk tete zong kha mipi nih theih an duh ṭheo lai i nangmah nih na hei hmuh khawh dan na va phak le phak lo ka thei lo i te nangmah tu nih khan mipi vun theih khawhnak ding le training zong cun kai cuahmah i zeitluk ri dah tukum chung ah cun kan i naih ngai ko tiah na ruat maw ti bantuk te zong kha vun tanh chin mah pin zong i vun chap awk na vun duhmi tete zong vun chap ding ka vun sawm ṭhan e nangmah caan ka vun pek. Siseh ka lawm Lalpi pa tu in a vun chimmi Hakha hi kan tei kho taktak lai maw Hakha hi kan la kho taktak lai maw ti bantuk le cun atu i technology umtu ning kong kha si kan research tuahmi he technology kha vun pehtlai ngaimi cu si. I mi tampi nih hin zeimaw caan ahcun atu bantuk i technology hmanmi hi kan ram chung lila zong ah hin a cohlang lo tete. Ah hihi technology nih zeidah maw chuahpi lai, acu drone nih cun zeidah maw chuahpi lai ti khi chim pah lengmang mi bia zong ka theihmi um pah. Mah cun ramdang lei zong ah hin hi bantuk tete bia an chimmi zong hi ka theihmi um pah. I ka question cu mi hi si. Nihin ni vawleicung ral atu cuahmah mi ram vialte hi nan theih dihmi hna si. I hi tluk hriam ṭha ṭha an ngeih zong nan hngalh, tank ṭha ṭha an ngeih zong nan hngalh, a cheu ram cu nuclear tiang ngei dihmi ram zong kha nan theih hna i kha kha bantuk ram hmenh nih khan dawkaw atu technology hi zeitindah kan i kham lai ti discussion an tuah i i naite i ka pakhat te national security kong UAT discussion an tuahmi ah khan ka ngai i sau nawn te i America cozah pi hmanh nih khan hi bantuk technology hi zeitindah kan i kham lai ti bantuk tete hna zong kha khi zei an i suinuai mi kha um i national security le he pehtlai in. Cucaah cun atu bantuk i technology kan hmanmi kan thil pawl hi research kan tuahmi le atu mino vialte hna zong nih an hmanmi zeitindah si, zei ruang ah dah khi zei bantuk khan in dah bawmh hna ti bantuk i thil an kalpi cuahmah mi ignore kan tuah hi vei ah khi kha cuti kan ignore i hihi a ṭha lo kan ti si ahcun Nan nih ta zeidah nan tuah kha vun chaw ve tuah ti kha question a ummi si. Ral teinak kha vawleipi hmanh nih a hman ṭung. Ral teinak ah khi vawleipi hmanh nih biatak tein a kalpi ṭung. Ya kan nih i vai ah hihi pawl hna hi ral teinak ah a si kho lo ti bantuk hi bantuk pawl nih zeihmanh a chuahpi lai lo ti bantuk cun hi bantuk hna cu a si kho lo ti bantuk hna khuaruahnak kan ngeihmi kan nih khi zei khi dah a vun kan phi colh kan ti si ahcun cawn duhnak hlat duhnak thiam duhnak thinlung lei le khuaruahnak lei ṭhancho duhnak khi dawk automatic in a phih colh cu I cu bantuk nih cun vei ah atu i kan mipi chungah hin zeimaw tete thil kha a va ummi kha ka hei chim duhmi kha si ko. I a liamcia zong ah kan Thantlang zong nih a rak hmanmi nan theih ko kha online tiang zong so ṭha tein a tuah dih. I Chuncung lam i a rak kaimi hna zong tam ngai te ral tuknak ah a kan chan ngaingai zong nan zapi nan theih dihmi si. Cun mino tampi Hakha CDF an si zong ah ka dangdang zong nih kha kha an hman cio i tei okay ral tuknak ah khan hmai a kan suang ngaingai ti zong kha Kawlrampi level hmenh khan nan theihmi si ko. I atu ah nizan ti ni ah Suin ma si mah hna zong Karen ram in an kah le cun vai ah hi ti bantuk tiang hna zong kha thawng nan theih dihmi si. Vawlei cung kong vialte mah kha bantuk technology hmangmi vialte nan theih dihmi si. Cucaah khan hihi thil vialte hi zeitindah kan nih nih ral teinak ah kan hman lai i hihi zawn ti hi dah zei hi dah an nih nih an i ngeih i zei bantuk khamnak dah an ngei cucu khamnak cu zeitindah kan phiat khawh lai zeitindah cucu kan caw khawh lai zei dah si zei ruang ah dah si ti bantuk vialte research tuah i mino si mi nih cun hlat dingmi kha mino nih cun kan rian bak si i cucaah cun hihi technology hi cu nihin ni ah a popular mi si vawlei cung raltuknak zongah hmanmi si ca hin nihin ni kan mino nih an hmanmi hi a liam cia zongah tonbia a um mi atu lai zong in zeitindah upgrade kan i tuah lai ti bantuk research tuah cuahmah lio a si caah a rauh hlan ah a result zong um ko lai. A rauh hlan ah zong a phi um ko lai. Zei ruangah kan tuah cu ta? Zei ruangah kan hlat cu ta? Zei ruangah research kan tuah cu ta? Tuah lo nak sai cu bantuk ignore nak sa cun kan chuahpi mi cu um ko lai. I a caan a phanh tikah a chuak ve te ko lai. A caan a phanh tikah aa hmang ve te lai. A caan a phanh tik tu ah khan thil kha si te lai caah khan cu bantuk kan tuah ko, kan cawn ko, technology kan hlat ko i hlat duhnak thinlung kan ngei ko i kan tuah ko, kan ṭuan ko a si ahcun cu bantuk ignore mi nak hna sa cun an khuaruahnak zong in kan tei ko hna lai i an khuahmuhnak zong in kan tei ko hna lai ti khi kei i atu bantuk i chan he aa pehtlaimi he dirhmun tu cun tlawmte khi vun fianh tak ka duhmi cu si i a ṭha bak ṭha lo bak ral teinak ah 100% a sen lo ai timi kha nihin ni ah kha bantuk kha vai vawlei pi ah bia vun chim awk zong a har ngaimi si i Israel zong kha nan theih ko cu vawlei cung ah zeitluk in dah khamnak ṭha ngei nan theih dihmi si. Rocket te hna hmin dok ah kham khawh dih cu natin Iran te hna nih an kahmi kha nan hmuh dihmi si ko cu fawi takin dok ah va luh ko cu za le 30 le ti mi si zeizat si vui khat lu bak a va lut in an hngalh dihmi kha si. Cucaah cun hi bantuk hi a cawngmi papoh nih thiam si, ralkap pi nih thiam si lo ma kha kha kan theih ding ah kei cu ka dirhmun pakhat te vun chim ta ka duhmi cu hi si. Vawlei cungah nuclear a ser thiam tuk bik pa ralkap a rak si lem lo cu, scientist min thang dok si ko cu. Nihin ni technology a ser thiam tuk mi kan ti mi hna pawl vawlei pi a kalpi mi hna hi ralkap ṭhawng ṭhawng pin si lem lo cu. Mi pa pakhat a saih un sami technology thiam a duhmi, theih a duhmi, hngalh a duhmi pa te khi dok si ko cu. Cucaah cun hi bantuk zawn hi vei ah vawleipi zongah hriam ṭha ṭha ngeimi hmenh nan kham kho lo cu. Raltuknak ṭheng ṭha ṭha ngeimi hmenh nan kham kho lo cu, nan theih dihmi kha si. Cucaah cun hihi mino hna sinah biatak tein zeitindah an cawn khawh lai, zeidah chanbau mi, zeidah kan support khawh hna lai, zeidah kan bawmh hna lai timi kan kalpi mi tu hi cu aa palh bak lo ti hi cu ka dirhmun si timi te kha ka hin tlawmte vun chimtak ka duhmi si. I a pahnihnak ah atu i medical kong he biapi ngaimi si. A hlei in CDF kan dirhmun ni si ramdang ah an vai khuasa mi nih ralkap nih cun vai ah khi zei tala sibel mi le kan ram i ralkap vai ah ralkap dirhmun cun an zapi nan theih dih mi si. America te hna ralkap pakhat nih khan amah te i vennak si kong i vennak kha a theih chih dih, a hngalh chih dih i hi kan ka thi chuah sia cun hi ti zawn ka kham khawh, hi ka zawn ka kedong i thi a chuah sia cun hi zawn hin ka tuah khawh, cun ka thaw ma cun si ti zei maw zat khi anmah tein an thiam dih, an hngalh dih mi si. A thilri hman lawng si loin a tuah to hrimhrim zong kha anmah tein i zohkhenh ning an pumsa zei maw zat kha doctor tia tum lo tluk khin an nih nih khin cun an cawn chih mi aa tel. I atu kan mino tampi CDF va vai ah ke kan mino tampi ral chung i an um tikah kha bantuk kha an cawnnak kha aa tel ve mi si lo tikah tam ngaite nunnak a liammi kan zoh tik hna zong ah hin a ral hmun hma bak i tlaihmi le kha bantuk i nunnak a liammi a si lomi tam deuh i zeimawzat a nunnak a liammi hi an thi tam tuk a chuah ruang ah hin a si bik ko. Cucaah cu makha kha zeitindah kan kham khawh lai ti si ahcun anmah tein thiamnak ngeih hau, anmah tein thi phih thiamnak ngeih hau, cu lawng si loin thilri zong kha hman thiamnak kha ngeih a hau i cucu te zong cu biatak tein kan tuah i atu zong cu kan chim cang bantuk khan atu i ramdang i ṭha bakmi an hmanmi medical kit pawl ralkap nih an hmanmi zong kha atu hi zali kan kuat i mah zong cu tlamtling tein a phan ralkap zali pumpak i theih thim bak kha tling tein a phan dih i mah pawl hna zong cu atu hi vun pek i zeitindah ralram chungah minung pahra nih pathum tel nih khin i ken kho hna selaw silole minung pahra panga tel nih ken kho hna selaw anmah le anmah zeitindah an i bawm khawh lai ti bantuk training tete zong kha dusa tein anmah le anmah zong nih pe pah herh sila training zong kha khan kan lut lai i kan mino hna nunnak himnak kha si khawh chung tein kham khawh le ral an tei khawhnak ding ca an hmanmi technology pawl le zeidang vialte zong kha research tuah ṭi i CDF vialte phu komh nih khan zeitindah hin hai kan tho dan kan tho pat hna lai i hi ramdang thiamnak le ramdang thilri pawl hin zeitindah hi an him khawhnak tiang zong hi ṭuanvo kan lak lai ti kha tu i biapi tein kan nih nih research kan tuah lengmang mi le hika zawn i supporter pawl sin i an hruaitu vialte le an leader pawl sin zong i report kan pek mi kha hi si hi tin si hi zawn hi kan kalpi hau hi bantuk tete i kan i chawnh biak lengmang mi thil kha si. Cucaah cun hi zong hi kan ruah ding mi cu kanmah nih kan ti khawh lo ding zong ah kan nih cu ram ṭha ummi kan si. Vawlei cung America ram te hna kan president te hna nih zeitluk in dah Burma ram ah support a kan pek nan theih dih mi si. Million million in dawkaw min a kan thut piak cu. An minung hna zong nih support a kan pek i thiamsang vialte hna zong kan thiam lomi va um hmanh ah khan kan hman khawh hna i kha bantuk expert pakhat le supporter pawl ramdang i financial a tuah cuahmah mi le ramchung i ral a tu cuahmah mi pathum kan i connect thiam i tha te kan kalpi thiam ahcun kan ral teinak ding ca hin aa naih ko, kan himnak ding ca zong ah hin aa naih ko timi hi kan nih tu i CDF supporter CDF i phuli kom i kan dirhmun a si caah khan cucu zong cu research biatak tein kan tuahmi cun thilri herhhaimi te zong kha kan i timtuahmi si timi te zong kha hika hmun ah vun chim tak ka duhmi si. I a donghnak ah rungtlang kong kha si i atu bantukin rung operation kan kalpi ah hin kan tei lai maw tei lai lo maw timi kha kan mipi tampi nih question nan i tuah khomi si, biahalnak zong nan i tuah khomi si. I nihin ni kan rungtlangpi hi atu kum mi kan tei le tei lo tinak in a biapi deuhmi cu atu kum ah kan i timh a hau cang timi hi kan dirhmun si awk si deuh tiah ka ruahmi si. Ral kan tu, hriam kan i tlaih, kan i ot cang i kumpi kum thum kan kal cang. Rungtlang ah a herh ahcun kan kai lai. A herh ahcun Hakha khuachungpi kan lut cang lai. Zei ruang dah cucu ṭha tein kum hram tein kan chim cang i kan rel cang ti si ahcun ṭha tein kan study dih cangmi kha nan theih dihmi si. Myone vialte atu i vei vialte myone vialte khi zoh u law myone in kan penmi Burma ram chung vialte myone in kan zoh si ahcun 80% tuk cu myone cu aa uk pen dih cangmi si cu. A pahnihnak ah state level in zoh u law state level cun 75% tluk cu aa uk cangmi si cu. National level in zoh u law national level in kan zoh si cun NUG nih a chim 65% leng kan pen cang ti cang cu. State level in 65%, mah di cun pine level in 75, cun vei ah myone level in 80 hrawng khan dawkaw atu ah hin uk dih si cang. Cucaah cun kan ral tuknak muisampi kha hlan lio ah cun kanmah kha kan umnak hmunhma ah a kan zuan hnawh i kan duhnak kim ah a kan rat hnawh i cuticun a kan tuk. Atu cu cika kha si ti lo, kanmah tu nih khan kan det kan det kan det cang hna i kanmah tu nih khan chungah khua chungah khan kan erh cang hna i cucu bantuk i atu i urban warfare, urban operation lei pang i kar kan vun hlan kha si cang. Cucaah cun Hakha biapi i Hakha CDF kan biapi tuk kan ti lengmang mi cu maka zawn kha si. Khuachung i ral tuk kha a har ngai mi si. Mi tampi zong nih khuachung ral tuk tuk an i harh mi zeihmanh um lo. Zei ruangah innka pakhat le pakhat phen te khin dawkaw i tuk si cu. Tlakrawh pakhat le pakhat phen te khin dawkaw i tuk si cu. Thlalawng ka khin dawkaw i bih si cu. Meithal par hna hi aa tong ding khi dawkaw si cu. Kha bantuk dirhmun kan dir lio mi dirhmun a khin dawkaw Hakha CDF atu kan dirhmun si cu. Nizan ti nih an va tlaihmi hna kha zoh men law minung paruk pasarih an va tlaihmi hna kha an i ching lio bak te khin dawkaw an va bawh hna i meithal an va hmuah hna cu. Thil fawi si lo ma kha kha thil kha. Ralkap an i thlen lio te zing bak ah zan khuan i bawh hna i va kal i kha cawl hlah kan i thah hna lai hi ti i meithal va hmuh i meithal aa put ve ko mi ramdang i au khuang pawl mi zong hi va tluk san ve to te kan duh ngai hna. Thil nep te si lo ma kha kha har ngai. Cu bantuk dirhmun ah cu atu hi kan dir Hakha CDF hi. Nizan ti ni ah ralbawi an tlaih thluahmah mi hna khan an hmuh kha. Va zoh hmanh u law motor in an i tan si cuahmah lo mi security ṭha ṭha aa lak mi vai a wanci pawl kha dawkaw vai ah an hram bak ahcun dawkaw an va pel hna an va cheih ko hna cu. Thil nepte si lo ma kha kha bantuk i khuachung ral tuknak caan ah kan phan cang. Rangoon zong si cu khuachung dawkaw an lu cang cu vanlawng kun hna an lut cang cu. Mah caah cun khuachung ral tuk dirhmun i kan phanh cang caah khan Hakha CDF kan biapi kan ti lengmang mi kan au lengmang mi maka zawn hi si. Cucu vialte cu kan i thawk cang lai. Atu kan i thawk lai. Zeitluk khan in dah thil a can ti cu an nam deuhdeuh hna zeitluk khan in dah Hakha i CDF kan mino hna nih hi ralhrang hi an ngamh hna i an ral zeitluk in dah ṭhat ti zong cu nan theih dih mi si. An nung an tlaih hna dan vialte nan hmuh dih. Khuabawi an tlaih hna dan vialte zong nan hmuh dih. Hi ralhrang hi Hakha CDF nih a diar ot ngam tuk ko hna timi hi tuzan zong a chim ka duh mi si. Kan pek hna, kan bawmhchanh ngam hna si ahcun Hakha khuapi tei lo nak ding lam lo. Zei ruang dah kan tei lai lo? Min Aung Hlaing nih zanti ni hrawng hrawng i drone kha BBC hrawng ah khan an ṭialmi ka hmuh i a hmanthlak hna kha khuazei zei dik a va lak. Mah kha drone pakhat khan Kawlrampi khi ka tei lai ti khi maw ruah hnga maw zei maw a si kho mi si lo mi si cu. Mah kha drone pakhat pahnih khan Kawlrampi uk khawhnak ding ah khin a phi chuahpi kho nai sai lai lo. A ṭhuden kha kal tak selaw a ca ṭha deuh. Drone pahra zong i mongh selaw mipi nih cohlan ti lomi cozah kha drone pahra nih a tei kho hlei lai lo. Cucaah cun atu Hakha CDF hi a zei bantuk i an ṭhai ciammar zong kha ṭhami zong va ngei selaw kan i ser ve ko lai, kan cawn ve ko lai, kan tuahto ve ko lai, kan ruah ve ṭhan ko lai, kan hlat ve ṭhan ko lai. A kan cawn ve lai, aa ser ve lai, kan tuah ve ṭhan lai, kan i ser ve ko lai. Vawlei cung technology kha unlimited si, limited a si kho lo. Unlimited si. Thiamnak ngeimi pa nih ser khawh peng si. Cucaah cun nihin kan dirhmun Hakha CDF nih Hakha hi tei khawh lonak lam lo. Kan mipi le kan peng le kan tlang le a chene le thil sining nih a pe maw kan lut cang lai maw timi dirhmun te lawng si. Hakha peng le tlang hna nih kan dirpi taktak hna maw tangka kan pe kho tak hna maw kuan kan zalh piak kho tak hna lai maw timi te lawng kha a duhmi si. Hi Hakha CDF nih nizan ti nih an cawlcangh ning an ukar hlan mi vialte kha a zoh bal lo na nih cun rak zoh ta u law Hakha CDF kan phei kha rak zoh ta hmenh u. A tluk a si cangmi hna mino nih khan ngamh lo phung si lo. Rungtlang ah kan kal an ti. Rungtlang hram hrawng an va hel dih ko hna. A tlang lai tiang hna an va kah hna i minung pali hna an va thah hna thaizing kip tu ah vai ah pathum li hna an rak zam ti bantuk khan an theih dih mi si. Cucaah cun ramdang i khuasa vialte atu cu hlan cu ramlak a ral kan i tu ramlak a ral i kah sin nan zapi nan theih dih mi si. Ramlak ramrak in i kah si atu cu si ti lo inn le inn kar in kan i kap cang lai thla lo la thla lawng phen in kan i kap cang lai. Cucaah cun kan biapi tukmi dirhmun kan dir caah Hakha khualipi kan tei i Hakha khualipi kan kalpi khawh si ahcun a ralkap ratpi khawh ṭhannak ding lam a fawi ti lo. Ke zong ratpi kho ti hna lai lo, helicopter ratpi ding a fawi ti lo, ralkap zong aa za ti lo. Atu ah ka chim cang kha, tuan deuh ka chim cang mi kha zei dah si? Sit upade a tho cang mi kha ralkap vai ah sitmuh bathan mane ya ti cang mi kha zei dah si? Mah leng khin zei dah chuah ti lai? Ralkap ka ngei ti lo hi ti dawkaw thawng an thanh hna cu. Ralkap hi bawmtu ka ngei ti lo, cozah ka ser kho ti lo ti khi dawkaw mipi thawng ah kan thanh ko cu tu khi. Cucaah cun hi Hakha khualipi kan kalpi khawh si an cun hawi le bai in an ke zong an lut ti lo. Cucaah cun tang usih. Hakha mi peng vialte te a pakhatnak Hakha peng tlang vialte tang phut ta usih. Cu di cun a kan bawmtu nih cun an kan bawmh lai. Hakha peng na tlang kha diar ta phut usih. Aho men bochan duh hlah usih. Aho men zong i rinh duh hlah usih. Diar phut ta usih law an kan bawm dingmi kha tampi um ko. CNF zong an ra lai. Cun Zophei zong an ra lai, Thantlang zong an ra lai, kan i bawm peng ko. An kan bawmh lai, an kan zuan no lai. Hakha khualipi tei khawh lo nak ding hmunhma um lo. Cucu te cu ka hin vun nolh ṭhan ka duhmi si. Zeitik dah kan i thawk lai? Hakha tei nan duh tak ma duh tak lo. Mah lawng kan mipi thim ko usih timi te kha mu vun chim ta ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh, cungbik pa kan i lawm tuk hringhran. Kan chim lengmang bantuk khan Hakha Rungtlang nih hin Rungtlang thawng nih hin Hakha kannih Hakha cu kan ti mi kha ka chim kan chim lengmang mi kha vun nolh ta lengmang la cu mipi he kan thluak he kan duh mi te lawng kha kan ngai tawn he kan tlau lengmang vun nolh ta hau e Hakha kan ti tikah khan Rungtlang au thawng cu Hakha bak ca fundraising a tuah mi kan si ca khan nan kan theih thiam ding kha a thar in vun nolh ṭhan ka duh i Ramhre Thang Hlawn Ceu zong hi pamen lo si. parum parum ngai dawh si kan i lawm ngai. Hakha zong hi vanpang kulh bak piak ding tiang in timhtuahnak kan ngeih piak kan i lawm taktak kha a pawngkam zong nih nan theih cio a si ahcun vai ah lawmhnak bia kan chimh piak cio la. Hakha cu nan la cun vai ah tlakrawh in vai vialte ka kulh dih lai ti kan i lawm tuk timi te kha Rungtlang au thawng nih lawmhnak bia vun chim ta lo awk a ṭha lo i Ramhre Thang Hlawn Ceu timi kha a hawi le kom a pawngkam hna nan um si cun lawmhnak bia kan chim piak te u ti te kha vun chim ta duak ka duh i cun ka hin Cungbik pa na vun chimmi kha fiang ngai kan i lawm tuk hringhran. E, caan tampi ah Hakha nih Rungtlang kan lak lai kan ti tikah khin selfish in kan ti lai cu ti kanmah pi lawng nih heh tiah kan vei le midang nih rak luh in rak i tal in vei ah rak i tal lo in le kanmah pi lawng nih selfish taktak in Rungtlang hi a ṭhek kan tuah le ti khi si lo. Kannih Hakha cu kan chim lengmang kannih Hakha cu ka ti tikah khan a dang kha zeihmanh nan si lo kha ti khan khua nan ruat lo ti kha kan ti duhnak si lo ti kha ka bia ka chim lengmang cang kha. Hakha cu zeidah si ti si ahcun lungthin pi cel a ngeimi kan si ko. Kanmah pi lawng nih selfish taktak in Rungtlang khi kan va la hlei lo. Kha he facility tling tein ngei cang, ready cang, research kan tuah dih cang, kan tuah cuam mah tu hi very last step kan phan. Kha ready kan si, kan lak cang lai, nan kan telpi lai maw ti kha si ko lai, kan zapi te kha bawmh dih kha si ko lai. Cucaah cun nan lungre thei hlah u. Hakha CDF lawng zong nih credit kha an i lak dih hlei lo. I Kawlram ralhrang a dohmi paohpaoh kha credit kha vai ah equally tein ti aa tluk ceu te khan i share khawhnak lam kha kan kawl ko lai timi te zong kha a ka lak vun chim ta duak kan duh i cu tunai ka vun chim bantuk khan Ramhre Thang Hlawn Ceu na cung zong kan i lawm tuk. Hakha khuapi hna kulh piak na kan timh mi cu vai ah kan i lawm tuk hringhran. Nangmah bantuk khual ram miphun a dawmi tampi kan herh hna. Hakha zong cu kan lak lai i vai ah kan chim bantuk cun Hakha khuapi zong cu Hakha ramri vialte zong cu tlakrawh in a kan kulh piak lai ti kha zumhnak te zong kan nei. Kan i lawm tuk. Nangmah bantuk ram le miphun a dawmi kha tampi rak chuak chin lengmang hna seh timi te kha Rungtlang au thawng nih lawmhnak bia chim lo ṭha lo kan vun chim ta duak e Usiang nangmah nih khan update ding dang na ngei chapmi um maw? Na ngeih chapmi cu vun update ta duak law. Update ding ka vun nei rih lo se. Tuzan i a kan ngaimi hna vun ṭang reu atu kha tunai ka chimmi khan minung paruk lawng lawng nih khan tuzan ah khan kan training caan rak pek rih i minung paruk lawng nih an rak thawh rih caah khan CDF Hakha tuan te kan bia ngai lo min um sual ahcun Hakha CDF training tu lio hi ralkap thar tampi kan i chap timi te kha vun chim ka duh. Mah hna pawl kha training biatak tein tuah cun kan ralkap hlun deuh a simi hna zong nih khan Kawl holh cu mumman tin tain kan ti le cu te biatak tein Lai holh cu i thar chuahnak training kan ti le cu te biatak tein tuah lio si caah khan an re thein thaba an ei on din awk an i hruh awk an thilri caah training ca biatak tein tu hi bawmh an hauh ca khan tlang kan van au nak si timi te kha karlak tete khan mithar ca update kan van tuah lai i hika hin Pu Henry zong nih vun kan telpi caah kan i lawm na tlai lo kan thok ka bak si ko timi te zong kha vun chim ka duh i training tuahmi hna ca tlang au zan si caah kan ngaitu hna tu tiang kan i lawm. Siseh Lalpi pa. Okay, kan i lawm siang. Farfar nangmah le kan vun kal ko lai. Farfar he kan dawt bak a hau. E ram ram kan ram a vun i thlen bak in cun rungtlang bak kan vun lak ding cun farfar kan i tlunpi in vai ah meiphu te vun vun to i vai lai tingtang te ha tingtang bak ha meiphu vun to pan a aw hrim he ngaih ding hin keimah pumpak na cun saduh ka that ngai. E farfar nangmah ca ka vun pek le nang he mipi zong bia na cah lem lo nan na aw na zai tein Khualaram miphun ca ral na kan dohpi ve peng caah na cungah lawmhnak tampi kan ngei timi te vun chim ta duak ka duh i nangmah hlasak ding ka vun sawm nangmah ca ka vun pe far. Na aw ka thei ṭhan lo tuan deuh na tuah bantuk te khan vun tuah ṭhan. A volume zong kha thang nawn te vun tuah ahcun ṭha ko kha na aw din deuh te thang nawn in. Aw a thang a thang cang ma? Hello hello. A than tha ngai ko. Okay. Song after another ti bak cu si na sak mi paohpaoh he vai ah a ngaih nuam chin. A ngaih nuam dih peng ko zei bantuk hla na sak zongah. Far kan i lawm tuk. Kan chim ṭheo lengmang bantuk cun nangmah bantuk hin Kawlram miphun a daw vemi hlasa tampi kan herh ve ko hna. Taktak cu kanmah le kan zawn cio te khin ko cu minung cu kan pahrang aa khat cio lo. Henry zong nih a vun ka nawlh piak te lai. Minung hi kan thiammi hi aa dang cio. A cheukhat holh a thiam deuhmi an um lai. A cheukhat thazaang in a ṭhawngmi kan um lai. A cheukhat hlasak in maw ruahnak thinlung maw ti bantuk pekchanhnak maw ti bantuk khan Challenge hranghrang kan nei cio i Kawlram miphun dohthlennak ca zong ah hin kan aw kan zai hi kan ngei a ngeimi kan um cio. Mah zong ah khan dawtnak Kawlram lungthin caah dawtnak lungput ngeih lo khan cun i vialte caan pek khawh a har ngai. I farfar na cungah lawmhnak tampi kan ngei nangmah le na thiamnak zawn tein ram caah dothlen do na thlen cuahmah ve ca kan i lawm timi te kha hihi hi kan tuanbia cu si te ko lai timi te kha vun nolh ta lo awk a ṭhat lo ca ka vun nolh ta ṭhan e cucun kan i lawm e tuan deuh ah kan rak chim cang bantuk te khan cawtum no pakhat ka thawh vai ah a min ngei bak in tutan training caah training kai cuahmah liomi le a kai cuahmah liomi le kai thluahmah dingmi a ra thluahmahmi chungah khan cawtum no ka thah ve hna seh timi zanga siapi kikawng tah ti te hna a halmi khan rak um me. Tuzan cia chuah la zongah zarhpi zan maw tu thla chungah a vun chuak te lai ti zumhnak an nei e. Uh, Usiang nih vun le ko na kha sia siapi cu thongkhat a ti Thongkhat cia zong si lo men lai siapi vun ti vek cun facang zong i tel chi seh ti hrawng zong si ko lai. Thongkhat bak kha kan ti top e. E kha ti khan min ngei tein keimah bak nih silole kan chungkhar nih silole kan hawikom rual nih ti bantuk khan kanmah le kan ti khawhnak zawn cio khan vun ṭan ding in le vok vok pakhat bak seh ka thah piak ve hna cun 300 ti bantuk te khan kan ti khawh tawk cio khan vun thazaang vun chuah cio ding khan ka vun sawm hna i tuzaan ahcun lolo si update ding na vun ngaih si cun na vun ka khat te lai u siang e na vun ka khat te lai e ka hin atu cu Henry ka caan ka vun pe lai Henry ke na cu tlai a ka tlai lak lo cang ti hi ka hmang e maka ka dawt lo bia hmanh si deuh ruat ti ka ruat ka lung ah ka tanh lo bia si ruat ti zong hmanh ka ruat tawn e ka hin manh lo bu in na manh mi a tang mi caan chung tiang zong na vun tanh chih cang ca khan na vun ṭhen chih ṭhan ca khan ka keimah pumpak zong in zei na cungah upatnak kaan ngeih bak ka kha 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 pasal lungput si tiah keimah pumpak zong ka ruai ka tuah khawh bak lomi si. Eka na vun kan lu pi ṭhan caah na cung kan i lawm. I nangmah caan ka vun pek lai i nang min na siaherhmi na duh si le bia na siaherhmi na vun chim dih kha na duh le interview bantuk biahalnak bantuk in pukep zong ma ka hen cung bik pa zong ma usiang zong ma nangmah zong khan caan vun lak bih dih khan nangmah kha Henry ka vun pek caan. Tu hi ka Facebook a kan hack i kan online i zei kan thlah zong kan hmu kho lo a. Ṭha ṭhan te ko lai. Tuzan caan ah hi bantuk in ram le miphun ca tiin Rungtlang au thong ah caan a rak pemi vialte Farfar sia, Pu Van Thawng sia, Pu Siang sia, Pu Kip sia nan caan nan pekmi cungah upatnak kan pek hna. Atu i tu thla chung he ralkap May thla chung he ralkap training caah kan au lai kan ti bantuk in training he zeitluk in dah biapit timi kha a kaimi nan chungkhat, nan cingla, nan rualchan, nan unau hna kha tu chan cu technology chan si ko ca khan phone van chawn hna law zeitluk in dah a har a herh timi kha a tawifiannak bik in nan theih ko lai timi kha pakhatnak chim ka duh i Zeithil kan tuah paoh ah a duh lawng duh i training lo cun a si kho lo. Vawlei cungah khin World Cup ah bawlung chuih khi aho paoh nih khuazei ram paoh nih an duh ko nain an qualify ma cun qualify lo. Zeicahtiah cun training ah zeitluk in dah tlik an fit, zeitluk in dah an kick a ṭhat, passing an thiam, zei bantuk skill hna an ngeih timi test hnu lawngah hi cu World Cup chuih ding cun qualify ko timi kha nan rak theih ciami si bawlung tama paoh nih cun tennis zong cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Cu nakin a biapi deuhmi cu revolution atu dothlen lio caan ah zeitluk in dah training biapit timi kha si. Training hi physical fitness lawng si loin mental lei i ṭhawnnak, mental lei zong in zeitindah ral kan tuk tikah kan i kilven lai, kan tei hna lai, kan zawtfah tikah zeitindah kan i zohkhenh lai ti tiang kha zong kha a herh dih. Cu hna lakah atu lio ah a dot tete in vun kal le pakhatnak a herh bikmi cu meithal zeitindah kan tlaih lai, kan ral zeitindah kan tuk hna lai, zeitindah pakhat le pakhat kan i bawmh kan i chanh lai, kan i bawmh lai, teamwork zeitindah kan tuah lai ti kha a biapit tuk bantukin kan ram le kan miphun caah nu in siah pa in siah mino caan pemi vialte hna ram chungah tu training kai lio si. Cu training a kai liomi hna ca cun nang le kei zong thazaang chuah kho ṭhan ding in Pathian nih chuah kan pekmi hna he hrawm ṭhan hna usih. A hlei in Europe ram phanmi, US Canada phanmi, Australia phanmi, Delhi, Malaysia, Singapore, Japan, Korea ummi tiang khin thazaang rak chuah ding in kan in sawm hna. Atu thazaang an chuahnak cazin kan zoh tikah hin 80% between 75 and 80% hi cu US kan si. E minung nan tam cu ta tiah nan ti men lai. Minung tlawmte zong khan thazaang rak chuah khawh cio si. Cucaah cun atu ah tlang kan au bantukin training kai liomi kan fale ral tu hnikmi hna caah ral tuk ding ah kei zong ka ready ve. Training ka kai hau, tinran ka kai hau timi hna caah vok siseh, facang siseh, nanmah le nan san tawk cio kha chuah khawh ding khan kan in sawm ṭhan hna. Hlan ah cun chan hi aa thleng ngai. Ralkap nih khuakhat hnu khuakhat an tuk hna, an lak hna, pawṭa an suai hna. Mah chan kha dih cang. Chan aa thleng cang. Atu cu Kawlram ah cun mah le state cio in mah le state cio hmanh ah cun mah le khua in atu Karen ram te hna Kayin ram te hna kha cu zoh law zarh hnih chungah sakhan zili leng an lak ti mi tarin te hna khan an hmuh ko lai. Atu ah thawngpang chiang te mai thawngpang thang ti lai dah India nih a voikhatnak deportation a tuahmi hna kha zoh hna law India in Kawlram lei ah a ṭhawlmi hna Ngaihchia ma si deuh maw thanuam si deuh timi cu zeizong vialte hi Pathian khuakhannak tangah ummi si a theih har ngaimi si. Cucaah cun atu ah kei cu hi bantuk thil a can ko zongah zeidah a herh tiah cun doh duhnak thinlung, tei duhnak thinlung, kan ram le kan miphun nih himnak an hmuhnak thinlung kha kan ngeih biapi ngai tiah hika hin ka ruah. Cucaah cun Aho cio kan si poah ah thazaang chuah khawh kha rak i zuam hram ko hna usih. Zeicahtiah kan ram kan tei lo ahcun kan ram cu vawlei cungah hin Reverend Duh Kam nih chim bantuk Laimi nih ram kan ngeihmi cu US kan inn zong hi kan vawlei si lo kan vawlei hi cozah ta si ṭhek pek kha vawlei inn kan cawk i case kan pek dih hnu zongah ṭhek pek a hau peng cang vawlei si lo vawlei cungah vawlei kan ngeihmi cu Lairam te lawng hi si tiah a ti tawn bantukin kan ram tiah kan sawh khawhmi vawlei cungah hin Lairam te lawng um Chin Pyine te lawng khi mah te hi ka ram si timi khi sawh awk kan ngeihmi si. Cucaah cun ram le miphun ca nunnak pemi hna training kai lio ah ti le rawl an herh, si le cam an herh, uniform an herh. Hi lio caan te ah hin thazaang chuah khawh, kutsamh khawh rak i zuam hrimhrim hna usih. Khuakhat hnu khuakhat ralkap nih an lak caan kha cu le pawṭa an suai cang kha cu dih cang i atu cu khua kip, peng kip, sang kip nih kan fanau hna nih, kan unau hna nih, kan miphun hna nih nunnak thap bakin kei zong training ka kai ve lai tiah ramlak ah an ra i kei zong raltuk ka duh ko tiah an rat lio caan hen tha nuampi ding in si, thapek ding in si, thazaang chuah hrimhrim hna usih. Kan ram dothlennak ding ah hin nang le kei zong rian kan ngei ve. Aho paoh hi kan zapi tein rian kan ngei. Hakhan pawng te ah khin uh, Saintawng timi um me ka zong khin cheu singin bak khin vailamtah an ser. E a pawng ah khan thlacamnak inn kha dot hnin an sak i a khan tete khan ṭhen cio hna i a khan cungah khan Bible cacang tein ṭial dih hna. E cheu sing i vailamtah tung ser timi cu a man foi ma cun foi lo, a man fak tuk ma kha. Mah tluk ceuh sing a man fak mi hin zeitindah vailamtah he ho nih dah ser khawh ah zei bantuk mirum dah an hlut hna ka ti. Zei bantuk mirum hmanh nih kan hlu lo an ti. Ti sin ceuh sing hin zeitindah vailamtah hin ser khawh kun ka ti pakhat kal mi cun thei dih lo mu. Pakhat la sai tong caan i te ah ca ke zong kal khawh si mu. Motor hen ah cun na zip khan hi mong te khi ko eh. Makhasi ceuh sing riam ruam i hi tluk man fak mi Lungvar in vailamtah ser khawh cu zeitindah nan sak khawh kun mirum nih nan hlut hna lo ah timi kha ka question cu si. A kan lehmi cu mah vailamtah saknak ding ah hin mirum nih tampi in hlut i misafak zong nih tlawmte in hlut i a ngei lomi zong nih an sian tuk fangkua hra fangkhat hnih khan hlut cio i mah cun mah vailamtah hi kan sak an ti. Cucaah cun kan dothlennak ca hin kei ka ngei lo ti ding si lo. A tam deuh ngam nih tam deuh hlut ding, tlawm deuh ngeimi nih tlawm deuh hlut ding. Kan fa kan nau miphun hna nih an nunnak hmanh an hlut lio caan ah, inn le lo hmanh kaltak lio caan ah, an family, an nupi le an fale hmanh an kaltak hna lio caan le an nu le an pa hmanh kaltak hna lio caan ah nang le kei zong nih zoh sawh hna hlah usih, kan mit i chinh hlah usih, bawmh i zuam hna usih, ṭan i zuam hna usih. Cu vial cu tawinak in ka vun chim lai i ka ca caan ka lak sau tuk lak sual ah ka ngaithiam law tu cu caan tlaitu Lalpipa sinah caan ka vun pek ṭhan cang lai tampi ka lawm. Henry kan i lawm ṭha tuk nangmah nih biahal ding hna na ngeih cun na vun kalpi pah beh lai ka ti nain a vai cu kem nih ka vun kalpi ko lai. Siseh kan i lawm tuk i a cheukhat hna kha training zarh hnih te hna, zarh thum te hna, zarh khat te hna lawng kai cu ti bantuk pawl zong kha ruahnak a ngeimi zong kan um kho men ko. A ruang cu zarh hnih te hna zeihmanh a si lo ahcun kai lo chinchin cu zeitindah zeihmanh lo chinchin pei si lai cu si lo mei. Cucaah cun zarh hnih zong, zarh thum zong, thlakhat zong kan i pekmi kha kai na na cu kai na na si. Tunai Henry nih vun chim cang bantuk khan training ahcun mentally siseh, physically siseh, cun zeingtidah strategy siseh, a phunphun kha cawn le i train ti kha si. i cawnnak ngeih kha si. Cu cawnnak ngeih kha zarh hnih cu chim lo nikhat zong kha san a tlai. Hi caah cun zarh hnih maw, thlakhat maw, thlathum maw, thlaruk maw kha san a tlai lo kan ti cun cawn lo chinchin hi zeidah lawh hnga ti kha kan ruah kha a hauh ve caah khan atu ah kan chim bantuk in ral kan tuk cuahmah lio seh taktak ti ahcun khuachung i a ṭhu diar sawsawhmi a zing fatin te zeidah kan ei lai, zeidah ka chuan lai timi meiphu meiphu lawngte ka ti lai cu te kitchen i rawl kan chuang thin piakmi kan nu le kan pa le hmanh nih khin ralram bantuk ah kan can cang caah hiti bantuk um sual sila zei bantuk in dah kan i khamh lai zeitin dah timi khi cawn hmanh khi a herh kan ralkap chinchin a can herh i cawn cuahmah lio si an cawnnak ca dingah he ti thazaang chuah ca khan ngaihchiat chawva vok hlu duhmi nih 300 cawtum no hlu duhmi nih 500 siapi kikawng hlu duhmi nih 1000 Cun facang le mehmua tete kha cu kan theih dih bantukin facang tun khat ah vei ah a tingting in si cang. I cucaah cun kanmah le kan ti khawhnak tawk cio in fang hra zong fang nga zong aa fonh a kan dawh a thong in a ting in a million in a billion a va chuah ko. Cucaah cun tuzan theng i kan van hlut khawh lo zongah tangmi zan tu thla chungah heh tiah ṭanlak in khua vun ruat deuh hna si timi te kha vun nolh ta duak duh i vun fun cuahmah ko hna si law u siang na duh cu na khat te lai maw? E vai ah apu pu Kep nangmah vun fun tom ṭhan ding ka vun sawm lai e nangmah sin ah caan ka vun pek lai Pu Kep nangmah kha na siarem ning in caan vun la ṭhan ding ka vun sawm ṭhan Pu Kep. Tuan deuh kaan halmi hna cu vun tanh awk ṭha cu vun tanh bak tuah law nang he direct in na lut colh i na lung hna leng bal maw na te kuai bal maw ti kha kaan hal i pasal ka kuai bal zong ka chim bak lo ti phun dah na um cu ka thei lo i nangmah kha vun funtom ding ka vun sawm lai mah ti khan farfar ka vun sawm ṭhan ti lai. Siseh ka lawm. Eh, Ah, si. Lalpi pa sia herh tuk e, maka cu ka vun leh ko lai. Zei khom paoh siah vun kan ngai ko u law, kan ngaimi ka vun in nawl hna nan lung cu tling lai lo nain. Kei ka lunglen bik caan hi ruahpi suar ah hin ka nu ka ngai tuk. Ma he a poi tak. Ruahpi suar ah hin ka lungleng taktak e ma khin ka nu hi ka ngai bikmi si. Cun atu na i farfar i hla a kan sakpiakmi kha ka kha kan lunglen caan paoh khin kan rak sak tawn darak te kan thiam ka thiam ti fawn lo he a poi ngai. A vun sak ṭhan i kan i lawm taktak ma kha. Lapsawng zong hi zaceu cu kan chan lai ling in cun kan rak sa ve nain atu hi cu zei ngaingai khi a si ti lo. Siseh, ka lawm. Lalpi pa ka lunglen bik caan cu ruahpi suar caan kha si. Mah ah khin cun ka lungleng bak timi te kha hun chim ka duh. Siseh kan i lawm. Vun i khat pah ngai ko cu vun pe cang ko. Ka lawm. Ka hin Henry a vun kan telpi e. Ani hi a ka sa tama se tenet tu ta lai. A fiang ko ani cu khoi ka khua a kal nak poah tenet tuk a sawm lo na a sawm lo mi hna minung hin um lo. E cucaah cun a no zong hi no chin lengmang ter lai lo in A caancaan ahcun ram le miphun ca i khua kan ruahnak, khua an ruahnak ah an lung khi a fawinak cun Mirang holh vun hlan cu an stress caan tampi lai. E khi bantuk caan te lawnglawng khi ram le miphun vun ruah lo caan te khi si lungre theih lo caan te kan ti lai cu. E makhe lung a vun dam caan te si a ṭha ngaingai. Eka hin comment ka vun duhmi cu kan pasal ṭha ka nau Van Bawi Thawng hi a cung ah hin kan i lawm bak ti hi vun chim ka duh. E pasal ṭha bak si. A hmanthlak kha ka phawt te lai i nan rak zoh te lai. Meithal aa bei ning le aa timhtuah ning hi khuaruahhar bak khi si. Cun nupi le fale kaltak bak in a business kaltak dih bak in Laitlang ah hin atu le tu tlung i hi hrimhrim hi kan lawmhpi taktak timi kha chim ka duhmi si. Amah le a si khawh tawk hin aa zuam tuk. Hi bantuk hin pumpak cio kan vun i zuam ahhin cun kan ram hi cu kan thlen ko lai. Kan thlen ko lai ti hi vun nolh ṭhan ka duh. Tuzan zongah training kai timi cu ralkap tlak ah khin a har bikmi ralkap tlami khi ka hal tawn hna i zeidah har bik ka ti hna i training kai si. A caancaan cun atu mi online cozah pawl training an kaimi khi ralkap pawl khi ka hal hna i zeidah har bik ka ti hna i training kai vialte lakin keden denh har bik an ti. Keden nih thlaruk chung te hna kan i phoih lo an ti a hmaan le hmaan lo cu ka thei ve lo ralkap pawl nih an chimmi. Hi cucaah cun atu zongah vun chim ka duhmi cu kan ralkap pawl CDF ralkap pawl training an kai cuahmah i an har bak ti cu a fiang. Cucaah cun hihi an lung a dongh lonak ding ah hin mipi thazaang tampi kan herh. Cun comment ṭhaṭha zong kan herh. Biachim ṭhaṭha zong kan herh. Mi thazaang pek thiam zong kan herh timi kha vun chim ka duhmi si. E, atu training an vun kai cuahmah e nan vun theih ko e zeidah a herh ti kha cu nan vun tuak cio tan khawh cio ko lai tiah ka ruah. Zeidah herh training a dih bakin zeidah i tlaih herh funghreu tlaih ngah lo. A zeihmanh tlaih ngah lo meithal herh. Training an dih bakin raldonak ah meithal herh. Cu zong kha rawl ei awk lawng hmanh si rih loin atu training an kai chung rawl ei awk lawng hmanh si loin training a dih khan meithal kan pek colh hna lo ahcun an lungdong le a kir zong an kan kir tak ṭhan lai. Mah bantuk khi thil khi a phunphun khi kan ruah hau. Cucaah cun atu lio ahcun a biapi bik kan herhmi cu training kainak ah chaw le va din ei lei din einak a fawinak cun din einak hi tampi kan herh. Cucaah cun hihi thazaang hi vun chuah hna u si law hi kan ralkap pawl training an kai chung hin thazaang tampi vun pe hna u sih ti kha vun in sawm ṭhan ka duhmi hna si. I cu nih cun a ra ṭhan hnga dingmi cu an i tlaih awk meithal cawknak kha a hau ṭhan lai i cu zong ah kan i zuam ṭhan hna lai timi kha vun chim ka duhmi si. Atu zan ah hin kan in sawmmi hna hi a sawsawh a si lo. Cun nan theih dih cio ko natein a thei lo bantuk tein kan i umter peng komi hi cu a poi deuh. Hi cu khua vun ruat deuh hna usih, khua vun ruat deuh hna usih. A mi zei paoh hi khua vun ruat deuh hna usih. Cucaah cun hi nak zong hin training kaimi hi an ra chin thluahmah lai. An ra chin thluahmah lai hi. Luklak ah thongkhat thonghnih kan tling lai hi. Cu vialte meithal cu a hau hi. Cu vialte eidin cu a hau hi. Ngapi le pe rumro cun kan zoh hna hin cun thil hi a ṭha lai lo. Mah cah cun kan dawt hna hau. Kan ralkap hi kan dawt hna hau. Cun an zawn kan ruah hna hau. Ram le miphun ca ah zawn a ruat in a cawlcang cuahmahmi an si ve bantukin kannih zong nih an zawn kan ruah hna i kan dirkamh hna kha a biapi taktakmi si ti kha vun chimchap ka duhmi si. Tuzan caan cu a nuam ngai. A nuamhnak pakhat cu zeidah si ti ahcun mithar tampi an vun lut timi hi ka ruah tikah hin a thi cuahmahmi, a lo cuahmahmi, kut le ke a pe cuahmahmi, a tlamtling lo an hmuh cuahmah ko i ralkap i an vun luh duh rihmi hi cu pa men men bak an si lo. Pa sawhsawh an si lo. Paral ṭha tuk an si. Hi cu an men lo. Kan ralkap pawl an men bak lo. An men lo. Training di in zeidah tuah awk si timi an theih ko lai. Raldo si lai ti fiang an i fiang bak lai. Mah i a thi cuahmah mi a lo cuahmah mi an hmuh ko hna i an vun luh cuahmah mi hi cu upat pek awk taktak an si bawmh awk tlak taktak timi cu an si makha cucaah cun kan bawmh hna hrimhrim kha a herh ko cucaah cun thazaang hi chuah bak hna usih ṭuan caan um Phuar a um, ṭhal caan um, Baibal ca nih ti bantuk in thil hi caan an ngei dih hiarhiar. Cucaah cun kannih Laimi zong nih atu hi kan caan si. Kannih Burma ram zong nih kan caan bak a simi cu atu lio hi raltuk caan bak a si ve. Kan ram kan thlen caan bak a si ve. Phaisa kan thawh caan bak a si ve. Kan um sawsawh caan si lo. Kan hmual le kan ka, kan thazaang, kan chawva kan ngaihchiah in thazaang kan chuah caan bak si ve. Cucaah cun ṭang hna usih, ṭang hna usih. Mino in tar tiang ṭang hna usih. Rak kan zoh sawsawh bak hlah u. Rak kan bih sawsawh hlah u. Hi hna hi zeidah an ṭuan le tiah rak kan ti sawsawh hlah u. Ralkap nih hi hna nih zeidah an tuah lai tiah ti sawsawh hna hlah u. An men lo hi. Paral ṭha hi nak paral ṭha deuh hi an um lai lo hi. Thi aa thei ko mi a thi cuahmah mi an hmuh ko mi hna an mit le an hmaika i an ṭap cuahmah mi an mitthli le an hnapduk he innchung khorkhar a ṭap cuahmah mi an hmuh ko hna i an vun luh chin lengmang mi hi lungthin nih hin a celh bak lo. Cucaah cun biatak tein ṭang rih hna usih, ṭang hna usih. A liam cia caan ah kan ṭannak fak deuh in vun ṭang tuah hna usih timi te kha tuzan caan hin a donghnak ah vun bet ka duh bik si. Tuzan ah kan tlangaunak a biapi bik kan kan tlangtar zei si? Training a kai cuahmah mi bawmh a herh chaw le va comment ṭha ṭha hmuarka ṭha ṭha thazaang pek thiam upat pek thiam ma hi hi a biapi bik in tuzan caan ah hin kan tlang au mi kan tlangtar bik mi si. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zoh mi he siseh, thaizing i a kan zoh lai mi he siseh, kiptu i a kan zoh lai mi vialte siseh, kan zapi ten tan ding ah tuzan caan ah Rungtlang au thawng in kan in sawm ṭhan hna ti kha a donghnak ah vun chim ka duh mi si. Ka lawm tuk hringhran tuzan caan ah tha pe mi thazaang a chuahmi phaisa lei in thazaang a chuahmi a kan bawmmi Bawipa nih thluachuah a let tampin an pek hna lai ti zong kha vun chim chap ka duhmi si. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha a donghnak bik te ah vun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk Lalpi pa nangmah sinah caan pek ṭhan. Okay, kan i lawm. Na, na, na chimmi ṭha vai ah kan herh liomi kan tuah cuahmah mi si tu thla chung cu ṭan kan lak cio hna hau. Cun khuasur paoh i ka lungleng na timi ka vun duh ngai. Kei zong ka ka thathut bia ma si cu ka thei lo khuasur paoh cu puanbu i khu i bak ka duh peng ti hrawnghrang he hau. Nge kan i lawm. Vei ah bian kan halmi te zong tlamtling tawi te na vun ka leh e. Pu Thawng nang male ka vun kal le vun fun ta duak awk na vun ngeihmi vun fun ta ding ka vun sawm ta le. Mm. Siselaw vei ah ka hin tuzan rak kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm. Cun ngaihchiat chawva rak pemi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hakha CDF kan biapi ti kha tuzan ah kan chimmi si. I Hakha CDF kan biapitnak kong zong zei ruang dah kan biapit i khuachung ral he urban warfare he urban operation he kan i naih cang caah rampi huapin atu zong khuachung ral tuk he dirhmun kan phanh thluahmah cang caah khan i Hakha CDF kan biapi ko ti kha atu ah kan vun chimmi si. Cu chungah ngaihchiat chawva rak pemi nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim tak ka duhmi si. Tuzan ah kan tlangpi vun chim kan tlangkawm bantuk in vun chim ka duhmi cu Min Aung Hlaing cozah nih hin kan ram hi zeiti hmenh in a ser kho ti lai lo. Ser aa timhmi, aa ruahchanmi, a hawikom vialte promise a rak pek hna lai tiah ka ruahmi cu ana hi kan ting lai i uknak hi kan chuh lai i nang vai ah Asia ram sipuai na tlaih lai i nang Europe ram sipuai na tlaih lai i nang India innpa chakthlang ram pa chakthlang ram sipuai na tlaih lai tiah a hawikom vialte hi promise a rak pek men hna lai tiah ka ruah i cucu vialte cu vai ah atu ah kan zapi tein kan doh nan doh cio i kan ngei ngaihchia chawva thawhmi an um nunnak pe min um cuti te cun nihin ni tiang kan doh tikah hin Min Aung Hlaing cozah nih hin zeiti men in uknak a ser thar chuah khawh ṭhannak ding lam hi a fawi timi dirhmun ah a dir ti lo i cucaah cun hi kan ral hi zeitindah kan tei lai cu kan chim kho lo nain ral teinak hmunhma chungah hin kan miphunpi ningin kan Burma ram ningpin kan lut thluahmah ko caah hin tuchan ah kannih zong kan i tharchuah a hau kan timi chungin zei na si kan ti si ahcun ralkap i kan ngeihmi kan hriam le kan nam zong update kan i tuah a hau. Cun kan hmanmi drone a va si zongah zeidang a va si zongah update kan i tuah a hau. Cun kan political system pawl zong kha dusa tein vun i ser thluahmah i atu bantuk kan local level anmah CDF te le khuanu pengtlang vialte hna an i ṭhithruai nih a ṭha dih cangmi kha state level in zeitindah cozah kan ser lai ti i khat le khat cabawi ah bia i ruah cuahmah le ser cuahmah lio caan ah cu zong cu political li zong in i update thluahmah kan haumi upgrade i tuah thluahmah kan haumi dirhmun kan dir i cun state level in national level zongah NUG sin tiang zongah atu ah khat le khat zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai rampi kan ser lai ti bantuk hna zong in upgrade vun i tuah thluahmah a haumi dirhmun ah kan dir i cucu vialte kha a tlang kan kawm dih thil kan ruah dih a si ahcun nihin ni i mipi nan duhmi ral teinak hmunhma chungah khan kan miphunpi hi dusa tein aa tawn thluahmah ko dusa tein aa tawn thluahmah ko ti te zong kha ka hin a tlangpin vun chim ṭhan ka duhmi si. Hakha CDF tu ah training kai thluahmah dingmi phun thum in ṭhen a si kan ti cang. A phun khatnak cu Army basic training kha si i basic a kai dingmi training kha kanmah Hakha CDF a ṭha tin i pek si. Atu zong an i pe cuahmah lio minung a za za leng in atu zong an i pe. Minung tampi pek rih ding an um rih. I minung ka rak lut ve lai timi zong an um. I kha bantuk pawl hna zong kha tampi pek rih ding an um ti zong kha basic army training zong kha tuah cuahmah lio si. Cun a pahnihnak ah ralkap a thiam cangmi hna zong kha atu hi impact analyst pawl zong biatak tein training a ka deuh te a ka deuh tein khen khawhnak dingah innka luh ning cang a siah innchung luh dan a siah step lak dan a siah meithal tlaih dan a siah meithal ṭawl dan tat dan tiang sniper hman dan tiang zong in khan mah le pum i zoh ning le tiang vialte zong in khan atu i ralkap a si cangmi hna zong kha rung operation kan thanh cang caah khan biatak tein training kai ṭhan dih cuahmah lio caan a si. Cun a pathumnak ah Hakha peng i ummi kum 18 in kum 40 le kum nga kar kha ka han tinṭan kai dih i training kai dih pa papoh tinṭan nan kai lai training nan kai dih lai ti kha hlan zong ah rak chim cangmi kan president te zong nih rak chim cangmi si. Cu nih cun zei da si kan ti si ahcun zeimaw thil kan chuah tikah kan miphun ning pin ralkap kan si dih lai. Kan miphun ning pin ral kan tho dih cang lai ti kha Hakha CDF i kan dirhmun a si caah khan cucu zong cu training vun thawk thluahmah lio caan a si caah khan atu caan ah hin Hakha CDF kan biapi tuk. Cun kan ngeihmi thil ril pawl zong naite kan tun zongah khuachung ah ca saupi kan um i research kan tuah tikah kha vialte zong kha update i tuah thluahmah kan hau i atu peng le tlang tete hna zong in kan i leng hna lai. Cun a lungchuak min han um cu kan nih khua zong biaruahnak ti bantuk tete zong i ti usalaw a chungah video clip leng i chuah awk ṭha lomi pawl hna zong tampi kan i share hna lai. Zeidah hau, zeitindah kan tuah hau, zei bantuk dirhmun dah kan dir timi level zong kan i zoh lai. Cu hnun zei bantuk in dah update kan i tuah hau ti bantuk pawl hna zong kha kan i suai nuai ṭi hna lai. Cuticun atu i kan ral teinak hmun kan Hakha khualipi vai ah ralhrang dawi khawhnak hmun le Rungtlangpi atu i kan vai ah kan operation plan vialte zong he dusa tein kal khawhnak ding caah hin tu ten vun i timtuah cio timi Hakha CDF kan biapi tuk timi te kha tuzan in a hlei in kan aupi mi le kan chimmi si. Tu chung kan au lai. Cucaah cun vok pakhat te ah khan dollar 300 a si. Cucu zong cu kannih peng le tlang in kannih khuan vok pahnih te kan chuah ve ti bantuk zong kha Hakha peng tlang le khuami vialte zong nih rak ti cio u law cuti te cun kan ralkap hna i nunnak le sining an thap lio ah an ei paw te tel cu zoh tuah hna usih an uniform te tel cu zoh tuah hna usih law cucu kan peknak le kan chanhnak cun hi ram ah vai ah ei lo le bar lo ngai ngai in khin kan um hraw lai lo i cucaah cun peng le tlang le khua vialte zong nih kei vok pahnih kan nih khua nih vok ma cu zat ti man tuk hna zong in cuticun ca rak ṭial cio tuah u law ka ti khan kan ralkap CDF vialte hna zong kha zoh tuah hna usih ti te zong kha vun chim tak kan duhmi si. Cucaah cun khat chung tla kan au lai i mah chung vialte ah hin na ngeihchiah chawva zong nan kut zong rak samh cio hrimhrim u. Teinak lei ah kar kan hlang ko, teinak lei kar kan hlang thluahmah ko ti te zong kha ka hin lalpi pa vun nolh ṭhan ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Siseh, Pu Thawng, kan i lawm. Tawi tein felfai tein na vun kan fun piak ṭhan i kan i lawm. I ka hin NA President ka pek hlan deuh te ah zarhpi zan khi ka hin Pu Solomon Thang Ding nih khan a kan ṭhutpi te lai i vai ah kan zap tein vun ngaih khawh cio le share like zong khan vun kan tuah te lai i tu lio training kha a herh tuk. Training zarh hnih kai te hna cu zeihmanh si lai lo. Tiah kan ruah cun kai lo chinchin cu zeihmanh si lo chinchin tinak kha si. Zarh hnih zong siseh, thlakhat zong siseh, amah le a zawn le amah le a kal dingmi, an tlaih dingmi, an position cio in khan training kha vun i pek cuahmah si lai ca khan ngaihchia chawvan ṭan vun la rih ko hna si timi te kha vun chim ta dawk ko le biasau tuk hi ṭha tuk lem lo i tuzan comment ṭha ṭha kan pemi Hakha khuapi zong khi vai ah lung in in tlakrawn a kan kulh piak ding te bantuk tete hna zong a kan pemi khi thazaang ṭha tein a kan pemi pawl nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hakha pi cu lak zau si ko lai. I ngaihchiah chawva zong ready tein an rak i tuak lai ti zumhnak ka nei i Hakha pi zong cu Great Wall bantuk te China bantuk pi khin vun kulh khawh a si ko i hin Ramceu Thang cungah khan lawmhnak tampi kan ngei. Nangmah nih khan ṭha tein ready tein vun kan um piak te ko timi te zong kha lawmhnak bia vun chim ta ka vun duh chap i zan dang zong lawmhnak bia ṭha ṭha kan vun chim thluahmah lai. Lawmhnak bia chim lo kan um hin kan vun thai daithlan deuh ahhin mipi he kan tha vun chia deuh tawn rua kan ti caah khan tuzan khan lawmhnak kha a hlei tein kan vun chimnak kha si. U Siang, ka hin NA President nangmah sinah vun tlangkawm ṭhan ve ding ka vun sawm lai. Mah di khan keimah vun luh chap ti lo khan Henry kha nangmah nih biatawi na vun tlangkawm duhmi um seh na vun tlangkawm te lai donghnak kha nam na kan khar piak ve te thla na kan cam piak te lai ti kha selaw Pu Siang nangmah ka vun sawm. Siseh tu tiang thazaang kan pe kan zohmi hna nan cungah kaa lawm kan i lawm taktak si timi te ha vun nawl ṭhan ka duh. I tuzan ah a ralchia deuhmi pawl ca khan tlawmpal te message ka van nei ve i atu zan ah khan ralṭha mi lawngte nan si le hnu ah a zohmi na rak ngai te hna sehlaw i kum thum chung kan kal cangmi kan hnulei khi vun cuanh ṭhan cio si timi te he ka vun duh ngai. Khrihfa lawngte kan si ca te Khrihfa hla kan sak tawnmi cu ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah timi te kha tuzan ah ṭha chin vun rel ta si ti khi ka duh. A ruang cu ralchiami kan tam tuk rih. Atu tan ah CDF Hakha nih rung operation tiah kan au tikah nan na sei chia tuk e ti bantuk le nanmah lawng nih zeidah nan tuah khawh lai ti bantuk bia leng taktak a hleice in kanmah zei kan ti lai Hakha peng a simi le Hakha chung hmanh i kha bantuk aw an kha kan theih ngai tikah khan ka lung ṭha lo. I kannih hi kan minung sinak in kan i seihchiah ca kan chimmi si loin kum thum chung kan kalnak ciami kan tonmi le cun kan hnuh le Pathian um kan Pathian a kan teipiak hrimhrim lai timi bochan in kan chimmi tu si timi kha vun chim ka duh. I a luan cia caan ah tu ka chim bantuk ṭha chin rel ding ah tu zan ah homework bantuk le vun ruat ṭhan ding in kan duh mi hna cu zei kan ti lai a luan ciami 1988 89 90 lio hna cu zeitluk in ralkap lubo te sena ben lo mi pa hmanh nih khuabawi khuabawi khuakhat nih khuabawi khuabawi timi dakaw du le ṭhaing tha tuah hna du le chuih hna du le fui hna cu Nihin ahcun kha ralkap pawl kha pakhat lawng chim hlah ralbawi pipi nih zan ah Hakha Wunci Ingya itmi ralbawi taktakmi pawl khi an inn hmanh an it ngam ti lo. Mah cu Pathian thawng si lo ma. Zei ruang dah nihin ni tiang nan ralchiat rih timi te kha message tuzan ah pek kan duh hna. Inn an i sak fek tein tlakrawh in tha taktak in phaisa tam tak a ting a thong thong din zei kan ti lai bawi cu hung ngai chan lio a sakmi si te. Zapi sin hmanh ah kannih cu i a it awk kan si lo. A hleice in hmunhma ṭha deuh ah i tu sin ti hmunhma ṭha bikmi Hakha ram ah hmunhma ṭha bik in ham in special sak in inn hmanh it ngam ti lo cu. Nizan ti ni kan pum mon ne rungtlang au thong a chim ko kha. Vunci pawl hmanh inn ah it ngam ti lo ti kha zei ruang i ngam lo. Zun kai nak pei CDF Hakha nin ka ana cu. Ka chim duhmi cu thluachuah rel u si timi kha ka duh. Tu lio ah hmanthlak a lar ngaimi a dih ciami sinatein an i kherh lengmang mi Pu Thawng zong nih kan a kherh ve mi kha zei si Aizawl vanlawng karong i zei kan ralkap vanlawng bok mi kha nan hmuh ko cu zei ruang mah vanlawng kha bawh cu hlan ah khatluk kan ṭih mi ralkap kha tu cu anmah tu na kan ṭih khoika kip ah ne sat kip um mi ralkap an tli ri an tli tamu an tli nan theih ko nan zapi mara le mi vialte an tli dih thlantlang peng mi zon tli an zam dih hna an zamnak vanlawng tiang in a tlami si mah ca cun kanmah le kanmah karlak ah zei kan ti lai pengtlang tete nih sawhnak ti bantuk zong um hlah seh keimah pakhat te vun bet ka duhmi cu Zophei ram ah khan vuangtu sakhan khi fate cu asinain Zophei ram vialte le Bualram vialte Thlantlang pel vialte kha ching dih mah nih khin CDF pawl in van um tikah helicopter bak an chai dakaw zei kan ti lai vuangtu sakhan mi vialte an rak thur dih hna cu mah hlan ah Zophei ram i minung vialte Saiha tlina khuathlang lei tlina se zeitluk in dah tu an thaw chuah ka chim duhmi cu nihin ni ah CDF e pengtlang e nang e zei nan ti na tin Pathian nih a kan umpi ral nih nak tam tuk kan tei timi kha kan mipi nih thei u Pathian nih thla minung tampi nih thla an cam nihin ah rul thla cam in um zei kan ti lai mitthli he thla cam min hna ruangah nihin ah ral kan tei tuk ko caah hin atu kan nih hika in rungtlang au thawng kan au lamang mi zong hi 266 amin zong kan vun thlen le her ahcun te rungtlang timi hi rungtlang zong khi a va thi ka ti ka duh lo 266 i khuachia pawl khi a rauh hlan kan duah dih hna lai mah ca cun thlacam tu kan bawm u atu bantuk negative i ral kan tei lai lo ti bantuk hrimhrim ka tu chim hlah timi te zong kha tlawmpal te kha vun zai pah ta ning law i atu ah mah teinak ca cun kan ral teinak ca cun atu ah training biatak te kan herh ko timi kha kan i timhmi si caah tu zan ah voikhanak tlang kan au mi si tu zan ah a rak kan tel kho mi hna nan zapi cu kan i lawm i tu zan kha a voikhanak nan theih sawmnak si caah khan thaizan zarhpini te cun a tangmi zarh li chung zong khan kutput te her kan leng ṭhan u timi te zong kan sawm hna i ni ni tiang thazaang kan petu nan cungah kan i lawm taktak Pathian nih teinak kan pek hrimhrim lai timi te kha Lalpi pa ka donghnak vun chim ve ka duh ka lawm. Siseh, Pu Siang chimmi thazaang tampi a ngaitu zong la lai tiah ka ruah e. Kan nih Hakha Rungtlang au thong he thawhbawl lei ah sin nan fel ngai hlan ah biachim santlai hi kan lo caah vun kan ngaithiam mu law. Kan hnu le kan chim cang bantukin rian soknak ah boss te nih hin Mirang holh thiam lomi he holh na thiam ma tian an hmang ngai tawn e. Holh thiam le thiam lo cu biapi ṭung lo. Mirang holh cawn an rat ṭung lo. Rian ṭuan ah ban rat cu rian ṭuan kan thiam zungzal ko stang ti hna si hrim cu kan thei bal lo te. Laimi hi rian hi an lut thluahmah ko e. Mirang nu pakhat nih UN officer ṭuanmi nih a chim balmi ka theihmi cu orientation lio ah Laimi cu ramdang nan phanhnak ah hin nan in uar tuk hna te. Nannih cu coffee nan ngei lo zong ah ti nan ding kho te. Lungretheih nan ngei lo te, rian nan in awp hna zong ah nan in ei hna zong nan puah hna zong nan zeihmanh poi lo te. Ramdang i um cangmi hna tahchunhnak ah US Mirang an va si pek, hon si pek mu, Europe an si pek. Rian phuah hna zan rap te. Nannih Laimi cu rian in phuah hna zong ah nan zeihmanh poi lo zeicah ti cun ah ka hawipa sin rian cum ko le cun te hello nan hei te kha rian um man sin nan hei te um re ka boss ka rak chim lai cu vin te boss chim me Laimi ma si na hoi ma si ti sia ka hoi si na hoi sun fel ko la hei au hei au te rian khat khan nan i chawn hna i rian hi nan i luh hna state dang song zong ah vanlawng lam na ngei ma ngei hlah khoi kam nih ram phiat piak lai ala kha na ka pek ting na cham te le su te mah nih nih bawmh mi hna ka ṭha tuk te Macau hmanh in in tluh lo mi hna si te internationally bakin mu Macau orientation IOM International Immigration Orientation pek hna lio a chim bak mi si Cucaah cun ramdang kan phanh hnu zong han zoh hmanh aw kan i bawmhchanh hna ning atu ah hei ti ko selaw ramdang a phan ciami hi kei cu ka sign lo citizen pei ka si cang cu Kawlram he dah ka sign ti cun nangmah nawl bak si cu sinain na lung chungah siaherhnak na ngeihmi dawtnak zaangfahnak na ngeihmi ka u ka nau ka mi ka phun Khrih ah ka unau miphun ka unau timi ruahnak na ngeihnak ruang te bak ah khan nihin ni caan tiang ah dothlennak tiang hin thazaang nan chuah ciomi kan chuah ciomi cu si. Atu ah training kai mi an karh timi he thawngpang ṭha tuk si cu. Malaysia a tli a zam min karh ti khi Min Aung Hlaing na lawmh phun te tak si cu. Zam dih hna seh mino vialte he. India ram ah zam hna seh, Thailand ah zam hna seh, Malaysia zam hna seh, ramdang ah kal hna seh law tar le nu le mihrut santlai lo hi tang hna seh law ka duh pon ka tuah hna le timi kha ti mi si nih cu. Sinain atu ah ram Malaysia an zam ti thawng si loin India lei an zam ti thawng si loin ralkap kei zong ka ṭuan ve cang lai. Kan ram chung i bungyantu Tipung Min Aung Hlaing le phuai pawl ram hrawh ah vakmi hna ka doh ve cang lai, training pek ka hau ve cang he, hriamtlaih ka hau ve cang he tiah an luh lio caan ah nang zeitin dah khua na ruah? Ka hawi le pahnih pathum ka chawnhmi hna he kha kan fa kan nau hna he training kai ah an rak phan cang he hi hna zohkhenh ding ah hin rawl thawn herh, meh thawn herh, facang zong thaw deuhmi ei an hau, sa te zong ei an hau ve, zeitindah khuan ruah hnga ka ti ah kan i zuam cio le cu timi lawng te kan si. Vok pakhat te tal cu ka thawh ve lai ta. Facang vok ka cawk khawh lo hmanh ah facang tal cu ka caw le ta ti a ka let mi si ti kan kei cu ka hoi le zong ka lawmh ngai hna. An rak thawh bak te le ti zong ka ruah ko e. An vun thawh len zang khan min zong kan au te hna le a hlei in EC a timi hna hrimhrim rianṭuan ṭi hawi le hrim hi cu caw kan thawh khawh lo zongah vok vok kan thawh lo zongah facang tal kha cu a thawh cio mi mi lawng a fial mi si loin kanmah pumpak hrimhrim cio zong khan zaanghlei cawi khawh kan i zuam bak hna lai timi zong kha promise kan kan in pek hna. Yeah. EC vialte cun thawh dih ko lai ti zumhnak ka ngei. Cun ruahchannak zong ngai thawh bak fawn lai. Yeah. Mipi zong kha EC zong hi minung si bantukin nannih zong minung nan si ve. EC hika zaanghlei cawn in rianṭuan mi chungṭuan vialte zong hi Laimi kan si cio ko hna bantukin hika zawn nih a rak kan ngaimi nan siah chungṭuan a si lomi zong kan zapi tein kan ralkap hna caah hin facang te maw vok te maw caw ngaingai nan va tli khawh lo zongah thawh khawh khan zuam cio ko hna seh. Cun a ṭuai zong i ṭuai khawh si cu unau pahnih thum ramdang panmi hna cu kha kan nih unau rual 50 cio kan thawh lai 100 cio kan thawh lai caw te caw zong hi lu ko hna seh vok zong hi lu ko hna seh timi te kha a fiang tuk cu vok pakhat ah 300 si ko eh kha vok pakhat kan hlut hna timi cu ka khen tuk cazin phanh cawk ko le cu a tlau ding mi kha si lo cu hei ti ko si lo zo lo he atu chan ah cun mu thim zong ah khin tuk zong khi sum pah vah veihnak sawsawh mah le Khrihfabu rian hmanh ah pum i pek ngaingai lo eh vah veihnak sawsawh vanlawng ticket ah he ting ting dih ko cu tu ral do lio chan ah Mizoram hrawng conference in va tuah eh ting ting dih ko cu thawngpang ngeih tikah hin dawkaw Khrihfabu zong do hua lomi miphun zong ah dawtnak hua lomi keimah ka zolan cun za ko vanlawng ka cit cun za ko khual ka tlawn cun za ko timi tuk tuk ah ting ting in phaisa dih ko cu kan hnulei zong ka chim cang na tangka a si lomi na duh te paoh na hmanmi paoh rawkral su Khrihfabu tangka zong khi pastor tangka si lo mipi nih Pathian an pekmi si cucaah cun theih ding bak a simi cu Bawi Jesuh nih thil hme te ah na fel lo cun thil nganpi na fel bak lai lo ti. Cucaah cun hika rak ngaimi vialte vok na thaw zongah na vok cu pan rem lai zeicah ti cun ka hin thawng an thanh ko lai. Khi ka zong khan na unau hna nih kha ka u ka nau vok na kan hlutmi kha hika rak phan telephone chan su check message na hmuh colh ko lai. Cucaah cun vok a thawh duhmi nan siah, caw thawh duhmi nan siah, facang thawh duhmi nan siah, zeihmanh lungawṭawmnak um lo tein thawh kho rak i zuam cio hna usih ti chim ka duh. Atu i vah veihnak ṭukṭang hmanmi vialte khi kuan cawknak usih khe rungtlang khe sur in surter lai. Cucaah cun kan phaisa hi khuazei dah a kal tiah theih bak hau. Pek sawsawh khin za lo. Ka phaisa ka pekmi hi khoika dah kal, zei ah dah an hman ti tiang khi kan theih bak hau. Cucaah cun tuzaan caan ah donghnak ah chim ka duhmi cu na ngaihchiah na chawva na rak pekmi a lak si bak lai lo. Vok caan cun vok ah kal ko lai, facang caan cun facang ah kal ko lai, caw caan cun caw ca kal ko lai. Aho ca ram le miphun ca nunnak a pemi hna ca si lai i cucaah cun ahohmanh lungawṭawm lo tein pekchanh khawh rak i zuam hna sih timi kha chim ka duh i atu cu nazi zong hi pahra si cang i Washington DC lei ummi Canada lei ummi ca le Michigan lei ummi ca hin cun le Indiana 11 si cang i cucaah cun kan donghnak si ko cang lai. Keimah nih thla ka cam lai tuzan cu kan vun donghter cang ko lai. A rak kan zohmi vialte nan cung kan i lawm. Thazaang chuah khor vun i zuam rih hna usih. Thla kan cam lai. Kan biakmi Pathian, a liannganmi Bawipa, a thli te kan tuahmi siseh, langhan kan tuahmi siseh, a zapi te a hmu dihtu, a thei dihtu, a hngal dihtu nangmah na si. Kan ram le kan miphun caah nihin ni caan ah nunnak thap in ram chungah a kal le training ka kai ve le tiah aa timmi fanu hna fapa hna vialte nunnak ngeitu zong nangmah na si. Ram le miphun an dawt ruangah kan ram him seh, nan miphun him hna seh, kan ram le kan miphun hi hoi lo ve hna seh tiah himnak caah training an kai lio caan zong ah hin ram ṭha phan ciami hna u le nau vialte hna nih dawtnak zaangfahnak he kut a samh ciomi siaherh zawnruahnak thinlung a ngei ciomi kan si khawh nakhnga ding zongah dawtnak taktak zawnruahnak taktak thinlung nangmah nih rung kan pe ṭhan rih te na sinah thla rak cam. Rianṭuantu vialte hna zong nih nangmah mithmai zoh in rian a ṭuan ciomi kan si khawh nakhnga ding ah nang nih thiang thlarau na hruai ṭhan rih te na sinah thla rak cam. Ral hi zeitik ah dah kan tei te lai ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw kan tei hlan lo doh kan i timh bantukin nang nih lam kan hruai rung kan umpi ṭhan rih te na sinah thla rak cam. Nangmah tel lo in zeihmanh kan tuah khawh hngami pakhat hmanh um lo. Hruaitu vialte hna zong nangmah nih fimnak, ralṭhatnak, himnak run pe hna. Ral a tumi kan fa kan nau hna siseh, ral tuk dingah training a kai liomi hna siseh, nangmah nih damnak, himnak, ṭhawnnak kan run pi hna law, kan doh cuahmah mi ral, ṭhatlonak a tuahmi hna, ral kan doh lio caan, thing le lung a biami hna, khuachia biami hna, ral kan doh lio caan ah na thiang thlarau le na vanmi hna nang nih run umpi hram tiah kan caan kan nunnak kan zong vialte na kut cung kan in chanh. Tu zan caan ah kut a rak samhmi chawva rak pemi vialte hna zong le chuah pe hna law, pek aa tim i pe rih lomi hna zong pek duhnak thinlung ngeih khawh nak hnga dingah siannak thinlung nang nih run pe ṭhan rih hna. Kan caan kan zong vialte na kut cung chan mun Jesuh min thlang rak cam liam mi kan biakmi Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee. Kan zohmi vialte mang ṭha dih chun ṭha dih law zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Sunday zan kan i tong hna lai. Sunday zan ah. Mm.